Það eru verið live. Fyrsta stream ársins. Joke. Joke. Ég veit þess ekki með chilla þess. Hæ. Kjöldur margir byrjar að segja hæ. Hæ. Ég ætla að laga hérna hérna sko. Ok. Wow. Það er ruggað líka fyrir sjó. Hvað segja allir? Gott. Herjá, ég er að fara í Fortnite. Heyrið vel í mér það? Hvað segir fólki? Hanna? Ok. Hello. Hvernig veist fólki thumbnailin? Það er hella thumbnail. Sjáðu að Sindra. Ef þið viljið vefsíðu farið að viskavef.is. Það gera öll thumbnail sem þið viljið. Allt í Comic Sans. Hún er að slaka ljósið, Linur. Hættu nú. Alveg óþægilegt. Herri, ég er með Discord, ég bara nenni ekki kveikja þau. En það er í, description. Í description. Ísak Alensson, blessaður. Hvernig keyptirðu skúlpöpur? Herðu, ég keypti hann þegar að koma þarna daginn aftur. Og ég verða á hann. Gamli þjálfarinn minn er svo ógeðslega líkur Stefáni. Ég er samt ekki að sama, við séum okkur líka að tekka. Sendu mynd á hann. Á Stefán, á Instagram. Ja, sendu okkur í iSchool mynd á hann. Ég var til að sjá hann. Þömbuna Krús. Hvað er það Thumbur Krús? Akkur er ég alltaf að sjá það? Ég man aldrei hvað þetta er. Stefán Er þetta munntóbak? Herri, nei. Þetta er skýr. Ég held að sé ekkert munntóbak hérna. Ekki svo ég viti. Henda teki ekki munntóbak. Já, ég veit, ég hef búin að vera veik þess vegna mér djúpa rödd. Á, ég þykist vera herra Hnirsmjör. Komið í sæl blessuð. Komið í sæl blessuð. Er eitthvað skemmtilega að spila hérna? Komið í sæl blessuð. Ef ég vil spila með, invitið mig þegar leik. Þá veit ég að ég vil spila Cowboy. Ég heiti herra Hnirsmjör. Þú ert að horfa á besta stream allra tíma. Allra tíma. Ég var alltaf Ingi Bauer á skjánum. Það er hérna uppi. Ice cold. Nú, hver er að... Herðu. Blessir, hver er að dón þetta? Hvaða meistari var að dóna þetta? Day Nightfall, donated $1. Blessaði Kjell. Hvernig fannst þetta DJ á Sauðárkróki? Sauðárkrókur var lit. Á fucking gáðan. Takk kjærlega fyrir að donata maður. Ef þú vilt spila með okkur, þá máttu spila. Ég held að við spilum með þér aðra, veitum hann. Day Nightfall. Það var ekki nóg. Með Stefán. Það er Stefán allir
fór í til Eþíópíu og hjálpa litlum krökkum byggja hús og svona fyrir þau. Verður það í hálft ár? Mjög vel gert hjá honum. Sko, mér langar nefnilega að taka 1v1 við eitthvað fólk, sko. Hver er það fyrstur í 1v1? Ég er að taka 1 sóloleik. Ég er ekki bara að spila Fortnite. Ég er allan dag, sko. Þú meit bara beint í tiltöð. Ok, ég ætla að koma í spurningu. Hver er spila á móti mér? Hvað er það? Skýru? Er það síkur eða? Spila. Ok, það er að spila. Fíla. Það veit til að mín margó. Já, Þór er í mig það. Ángurs Þór í mig. Ángurs Þór í mig. Jú, það er ekki spila fyrir það. Ég er alltaf með það. Logo klokk. Takk maður. Það er arðurinn sem gera það. Það er ekki byssan að það er bráðað. Já, ég er bráðað. Þetta gekk vel. Ég er ykkur. Æ, fokk maður. Ég er deyður. Hörðu. Hann er byrjað svakalega. Sáðu kill eða? Það er búið að breyta hérna. Mér finnst hitt bóttar og það var á hinskinn. Oh shit. Já maður. Channel trailer var það vídeo. Já, Stefán ætla að skoða sem þú hittar. Haha, tekið með jéðin. Það var alltaf marga shotguns. Þessi gæði var ekki tekið með jéðin. Þá veit ég hvað þýðir að tekið. Tekið og etið. Jéðin. Já, þú veist hvort það var fullblóða. Takk að maður, Óti, þú meistar þig. Þú ert vel mikill meistari. Já, allar subscribe sko. Hvað er að koma ég?
Hvað er subscribe? En einhver að taka hverjum að koma margir subscribe? Þetta er mitt steaming herbyggi sko. Ha? Hvað segirðu? Erum búin að finna það? Svo 8, já. Og hvað er 7 subscribera í... Ég heyri hann. Hvað ertu? Hvað ertu? Stuð í alveg. Ég veit að það er kallinn að headshota. Hann er on fire. Það var eitthvað trappna, það verður brjóðlegur. Herru, ég veit ekki hvort ég kom með kótið fyrir Creator. Ó, Glacier, djúrið til það maður, fuck maður. Glacier að horfa mig slátra í tilhæri það. Hóttanum á bakkarinn. Glacier, yður. Anskoði! Það er að dúa á Glacier það. Eða hann vildi hann fara í... Hvað vildi Glacier på? Þá setjum við logoðun okkur framan á sko. Má ekki? Má það ekki? Hann setjum bara logoðun inni. Kallt? Ice cold? Ice cold? Ég veit ekki maður. Hvað meistar heitir bónus? Hamburger. Já. Þetta er ekki skýr, takk. Ég veit ekki hvernig... Ég held að undkemum sér 19. Já, það er helgina. Já. Já, Glacier bókar hendið geggju vídeo eftir að horfa. Ég skal horfa á eftir. Ok, það er eitthvað að fyllast hérna. Já, takk
þetta viewer stream? Veit ég líka hvað það þýðir, sko. Stefán Alli Stefánsson alltaf að segja fuck. Herru. Opnum þetta bara. Höfum þetta public. Tökum nokkra squad. Óskar mættur. Já, það tók fyrsta tíma. Æj. Ok, það byrjum það. Yeah. Já. Þannig að hann ekki að laga mikrofónið. Ætla ekki að gera ykkur reddi í það? Halló. Óskar. Já. Hvað er málið með hann Inga? Hann heyrir okkur, ég veit það. Ég veit hann ég veit það. Hvað er málið með... Heyrið við núna? Nei, ég veit ekki okkur, heyrið ekki mér. Það kemur. Við erum... Farnir. Þannig að senda við mér linkinu á þessu. Ætt. Við verðum að vinna upptöru, það er rétt. Blessa Hallar, hvað séu? Mæri í fyrst. Skal bara það? Hvað er Blessaður Andri. Óskar, getur þú talað? Ég veit ekki okkur alltaf vesið, voice. Jésus. Ég skil ekki. Já, hann veit það. Bara retail sem sé fucking mikið FK maður. Rúst. Já, hann veit það. Bara retail sem sé fucking Þú verður að snakka á streaminu. Ingi, getur please talað? Getur kommenta Ingi og heyri í okkur? Þú getur að hlusta á streaminu. Ingi, getur please talað? Getur kommenta Ingi og heyri í okkur? Ok, hann heyri ekki okkur, fuck maður. Já, ég er það. Það er eitthvað, það heyrist í mér í streaminu, what the fuck? Það er fucking tregt maður. Ingi heyri ekki okkur, streami heyri mér, þú veist, hvað er í gangi? Getið ykkur kommentað ykkur heyri mér, skrifa hæ Raffi bara. Það heyri allir. Það heyri Eða heyri allir. mér. Það heyri allir. Endilega gerir það bara. Skrifa kommentað hæ Raffi eða heyri mér. Þú skrifa hæ Raffi, ég veit ekki að þú skrifa bara hæ út og ég er ekki múin að sjá það í chatinu. Skrifa hæ Raffi eða heyri mér. What the fuck er í gangi? Oh my god, þetta er svo tregt dæmis. Þú veist það Ingi heyri ekki í mér, ég er eftir að kæra. Svona. Prófa að slökka, það heyrist ekki í... Prófa að mjúta alla. Prófa hvort það virki. Það mjútaði bara alla hennar leik. Nei! Bokk maður. Ég leik ekki horror.
Takk fyrir að Laserbox. Ég gerði þetta ekki. En mér finnst það mjög cool. Við lagði mikla vinnu í hann. Mér langar að taka 1v1 svo eftir. Eða til í það. Ég veit til í það sko. Ég veit að einhver þarna sem er að horfa sem heldur að geta unnið. En ó nei! Ekki í dag, jamli. Not today. Action. Herðu, við notum Final Cut í editor. Ég held að báði komist áfram, sko. Það er rétt, Ívar. Já, rétt hjá Ice best líka, maður. Við veit alveg hvað er að tala um þetta, sko. Herri, nei, við erum ekki með support á Creator Code ennþá, held ég. Stefán vinni. Ég býst við mörgum FM. Glacier, Magnús, ég kem bara með facts, sko. Kem ég að unga, veist ég, bara fárlega heitur. Aldrei sé að marga F á æfum minni, sko. Ástæðan okkur streamið byrjaði svona seint þegar ég var upp í stúdíu með herra Nedismjör. Það er lag á leiðinni. Það er lag á leiðinni. Penny, þú getur ekki gert það. Ég trúi þér ekki. Það er ekki að slátra það. Beggi náttúrulega er alltaf. Beggi þarf bara 1 á P allan leikinn og hann vinnur hann, sko. Hvernig var það svo vond? Caprita lappaði bara í dauðan, eða? Hann er uppi. Úi. 62 vel gert. Þessi gæði er alveg núbið, sko. Koma. Koma svo. Hann fór alveg niður. Við förum í playground eftir og tökum hérna... Getur löpilegt ekki það, frekar. Að allir komi hérna... Allir komum bara þangað og við bara allir á móti öllum. Það er líka alveg skemmtilegt. Vil ég það frekar eða? Taka allir á móti öllum í staðin fyrir kannski einn á móti mér eða bæði eða við getum ekki bæði, sko. Mín vegna má vera bæði, sko. Alvar, þú ert bestur. Herðu, þetta er lyklaborð. Manni í hvað þetta er. Hlinur á það. Hvað er námskeið þú að tala um, Alvar? Já, við viljum frekar kreatív. Ok, allt góð. Make sense. Hjá Tómasi, hver er Tómas? Já, Alvar, já, það kemur. Bara svo ógeðslega mikið að gera á okkur að við hefum ekki haft tíma í þetta. Ég er til það.
Ég til já. Tökum creative. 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 Hvað sé, er eitthvað spennt að vera peysum eða? Hver er spennt að vera peysum? Peysum að vera mjög ódýrar. Það verður bara hlægilegt að verða þeim. Já, það var líka hella peysur, god damn. Herðu, það kemur ljós eftir að ákveða alveg final verði á því hvað það kostar sko. En það mun ekki kosta meira en 5.000 skall. Sem er náttúrulega bara grín sko. Svona peysur ætti að koppa. Það er erfitt, Ívar, það er erfitt að toppa glísíkæðum peysurnar. En ég myndi bara, ef ég var einhver þá myndi ég kaupa báðar sko. Eða þá myndi ég eiga báðar. Þetta er náttúrulega bara svipað eins og þitt, þú veist, þessar peysur koma aldrei aftur, þannig að Ups. Það vandrar alltaf ekki. Þannig að það hlægir sig, ég held fyrst þú væri bara eitthvað að trolla eins og varstu bara eitthvað neikar ég meina það er bara ha, what the fuck, haha shit. Gunnar, þú veist ég líka aldrei sko. Ég trolla ekki. Já, fyrir mig kreatív eftir. Kreatív, er ekki farið hérna nýja dótið hérna, ég man aldrei hvað heitir. Æskaldis best, já maður. Ég er líka búin að býja þetta með þetta bösum sko. Það eru fire. Það eru svona þetta sko. Ég líka aldrei að rétt. Magnús, eru fórkjöfnin helgina? Byrja á laug. Ok, það var ekki stríma. Nei, ég veit, það var ekki stríma. Sprengd árt sjálfum í strími á okkur. Hvernig á það, Rexx? Herðu, við það kemur linkur á peysunar. Bara lók næstu viku. Þannig að við segjum út vídeo þegar peysunar koma, sko. Ég afmæli helgina 27. janúar. Gauður, hvað? Já, janúar, ég hef bara fannst þess að það væri búið, ég veit ekki. Það var ekki ekki? Það haldi upp afmælið þetta. Ég ætla bara, í staðin vera að einn geti talað og vilja allir geti talað inn. Ég unmjuta alla eftir, ég unmjuta hann eftir, því ég ætla að hljóðið. Ósengt að einn geti fengið að tala en ekki hinnir. Mamma var eitthvað að spyrja mig um þessa peysur, ég bara, mamma þessa peysur er good shit, það var þokkalega sexy, hún bara, já Gunnar, ég heyrði það, og hvaða djók er þetta verð, tek 2. Það er Rush, já Rush er skemmt maður, við fórum hanga í einu vloggi maður, það var sjúklega gaman. Fórum með Gunnari og bór í nefið og svo snúa sér í hring. Hvað ætlar að gera? Hvernig er mappið? Er það að vinna þetta?
Beggi sniður. Ég ætla að vona að hingað inn. Ég ætla að vona að Óskar sé ekki að fara að leika þetta eftir. Já, ok, hann er... hvernig er hann þessu? Hvernig anskotan á hann þessu? Það var tætt. Vel gert það, Skuld. Í best. Takk fyrir að mér. Það er Magnús, ég er að meta það, sko. Ég er alveg 100% meta það, sko. Arnar Valur Mattíasson. Blessu. Það var að mætti það fyrir gæður báðum áttum. Það er búið. Új maður, þetta er leið. Helds cooldown. Cooldown í gangi, ja. Tjúsl. Herðu, að fara hérna Creative. Já maður, Arnar. We're in an early release stage. Já, ok. Herðu. Það er Caprita. Þarna 3, 2, 1. Meistari. Ok, hann getur komið inn í kreatív. Heyrið í mér, eða? Halló? Heyrið í mér? Halló? Akkur er heyring í mér? Ingi, við erum ekki hér. Voice chat output. Ingi. Heyrið í mér núna? Nei. Er ég veldig vitlaust það? Heyrið í mér núna? Æ, býtu. Ég ætla að restarta Fortnite. Restarting Fortnite. Herri, ég á mækinn í sambandi. Ég er að nota núna. Er þið búin í kreatív eða? Ég þarf að maður vatn sko, ég er svo þyrstur sko. Já, ég skal aðteka ykkur frí, ég var búin að glemma þið. Fuck. Ekki dóbráð engi. Viltu passa þetta úrbráð? Viltu passa þetta úrbráð, drengur? Ok, þurfið ekki að búa til eitthvað hella mapp eða? Ef að ég er þarna ef að ég er partylítir þá get ég búið mappið eða ekki? Eða þarf ég að búa til heiminn inn í skiptið það máli eða? Æ, fuck it, við finnum þetta út. Það var svo langt síðan ég gerði það síðast. Blessaður Ólafur! Æ, ég tók kreatív, allavega. Þið voru ekki lengi að þessu? Ó, sama áðan. Já, heyri mér það? Akkur heyri ekki í mér? Ok.
Þetta er ekki eðlilega pirrandi, sko. Hanna. Heyrðu í mér. Oh my god, heyrðu ekki í mér. Varför jag joina? Joina? Ja. Ég joina. Vänta ekki. Já, svona. Halló, yes! Heyrðu ekki í mér, það? Jú. Oh my god. Snill. Herri, ég var að fara í creative. Já. Yeah. Det var att låga nokkur hlutum. Okej, svona. Starta server, hérna. Ég held að ég einu sem ekki trúið í lobby. Hann er ekki skaldtrúber. Já. Ég er skuldspur. Blessaður Aron Nökkvi. Velkomin. Allt ekki. Það er gaman að sjá þig. Hann heyrir í þér, sko. Það er bróðinn. Það var ekki fallega sagt, Stefán Alli. Ég ætla að kíkja hvað Ingi sé að gera. Herra, ok. Við erum að fara í hvað? Ég veit ekki. Ok, hvernig var þetta? My Island. Ok. Mali. Ok. Ok, sko, einn pæling. Hvernig hann að... Hvernig setjum vopn og eitthvað? Svo... Ég held að þú þarf að setja svona spawn pad dóttir í. Skiptum máli hvort með sítt. Hvernig... Hvað er hérna... Munið hvað... Wow. Það er My Island sem My Settlement. Já, þetta er My Island. Já. Ok. Það hvar getið fundið byssur úr þessu? Hvar er byssurnar? Þetta er eitthvað randa fólk, að? Ok, við þið. Æ, fuck maður, hvað er í gangi núna? Island. Nýttu eins og þetta bara að gefa ammo. Já, tjóð þetta lengi maður. Anskotin. Tjóð til langa tíma maður. Það er frosinn eða? Ef því er þessi frosinn eða? Það er ekkert eðlilega lengi sko.
Hvað það? Ok, hvernig læti ég alla joina? Ég get bara ekki ítt á neitt núna. Íló. Ég kæðist ekki inn í legginn. Hæ? Nei, ég bara... Músi mín bara... neitar að fara inn í legginn. Hvað? Herri, ég ætla að exa það. Ég kæðist ekki inn í Fortnite. Bara hætti líka. Hvað? Jésu. Má sjá. Ég kemst bara ekki inn í leikinn. Nei. Sælir. Má sjá. Prófnaður. Ok, en ef fyrir solo í það, get ég þá búið það til og svo get ég látið alla koma það. Veit þið það? Veit það einhverja? Þannig að ef ég fyrir solo núna, fyrir kreatív, í til eiguna, gerum tilbúna og svo er bönallir. Er það hægt það? Hjálpið mér, ég veit ekki. Ég veit ekki. Cowboy. Ég er til í drömgun sko, ég elskar drömgun. Æ, fokk, ég gleymi alltaf að accepta. Þetta, accepta. Ok, ég hef lobby public. Get ég ekki haft það public eftir á það? Þannig get ég búið til það fyrst og svo látið þetta vera public. You feel me? You feel me? Ok, maður sjá, hérna. Æskot is best og líka mistari. Ég ætla að gera mig private. Já, ég er private, já, tjók. Ok, ég er í kreatív núna. Ég ætla að krafta ykkur, maður sjá. Accept, Clemens. Ég veit ekkert hvort það séu ykkur hérna. Er einhver hérna sem að þeir eru að horfa sem að er þetta, þegar minnst það svo. Ég veit ekki. Minnst það séu útlæsk nöfn eitthvað. Ég nefnir ekki að accepta en það eru útlæsk. Ok, ég fer í kreatív núna. Má sjá. Starta server, launch. Ok, þetta er að koma. It's coming. Mér lagt til að sjá alla inn í þessu og döllum sko. Er ekki að hafa þannig að ef maður deyr og þá er maður bara út eða? Er það hægt eða? Veit það einhver? Ólafur, sorry. Ég var að sjá það núna. Búm. Búm. Ok. Halló? Það er ekki hérna bakk út. Bye. Ok, hérna. Hérna, já, ok. Weapons. Sko, tökum hérna. Þessi geggju. Þessi. Já, lobby var public, ok. Get ég ekki sett það núna? Þessi kannski. Hvað er ég komið? Það er eina AR kannski. Tökum við svona. Ok. Getum hatt hérna.
Ok, þetta er að koma. Má sjá. Wow, hvað gerist hérna? Wow, það er bara... Við veitum annað hérna hinum meginn. Þið verður að hjálpa mér að byggja þetta. Hvað vil ég sjá? Ok, þetta er sjúkt. Ok, þetta er nett. Vil ég ekki eitthvað ná turn eða, maður sjá. Þú veit svona. Hvað er að setja turnin? Þarf það hérna dótt alltaf að vera? Það var eitthvað annað húsnæði. Sko, ég var til að gera eitthvað svona... Þannig að... En fyrir alveg upp á fjallina að sé eitthvað hella þar. Ok. Það er mér tvo turna... Ok, váka pinn með sig ekki alveg í línu. Ja, ok. Get ég tekið af? Hvað get ég tekið af? Ég man ekki hvað það er að segja. Ok, þetta er nett. Þetta er fínt. Svona, þetta er nóg. Við þurfum eitthvað svo stórt. Bensinstöð. Hvað er í bensinstöð? Þið þurfa að hjálpa mér í þessu. Það getið tekið af. Var maður það að brjóta stegan eða? Ok. Ég er til að garð. Það svona fer inn í... Þetta appelsínugula. Getið ég bara tekið þetta með þessu... Þessu það. Ójá. Þetta er eitthvað síðan ég var síðast. What? Herru, ég er ekki vegani. Ok, myndum að sjá. What the hell? Hvernig... Hvernig tekið þetta hérna af? Það er burt, skilur, ég vil ekki hafa það. Ég setja á public þegar þetta er tilbúið. Sko, anskoðin, hvernig losna við þetta? Það er alltaf margur. Þetta er síman til dýra. Ok, má sjá svona. Ólafur, ég væri aldrei hjálp, sko. Það sé þessi er þessi lífur hérna? Tjók. Ég þarf ekki að losna þessar kistur, sko. Það var í boombox.
Eyðileggja þær. Ok, boombox, hvað er boombox? Where you at, boombox? Já. Já, nei, já. Getur þetta síma til að taka þetta? Já. Get ég eitt þessum með þessu? Hætti að gera grunna mér. Bókar hattu við. Hvað er þetta dílit? Já. Má, takk maður. Fuck. Ok, snill. Takk fyrir þetta, Vaff RH. Sjá. Ok. Geta ekki til þessu. Fuck, það verður bara eitthvað smá þá. Ok, hvað er líf mér að? Viljum við hérna... Það sjá... Hvað er þetta? Það sjá... Setjum þetta Kínadótið upp á. Wow, já, blessar. Þetta er ræðilega ljótt. Þetta er hókíslut. Geta ekki tekið út allt, eða? Mér lýður sér Star Wars. Ok, ekki að hafa þetta þurr. Við ætlum að hafa... Hvað er hérna uppi? Eitthvað... Þetta kannski? Var hann eitthvað búið að gera þetta? Ég held að ljótt maður. Svona, þetta er rétt. Ekki það? Moment, ekki made a mistake. Það er rétt, sorry. Herru, ok. Settum eitt úr viðbót ánum byrjunda. Þetta er hérna. Nei, bara svo okkar. Hérna. Við tökum eitt í búið þetta. Ok, og... Það vantar eitthvað hér. Eitthvað svona stórt, svo er. Þetta, Sjá. Eitthvað meira það. Allir sátti það.
Þetta var alveg hella stórt hús, sko. Nei, ég held að það var stærra. Æ, Ingi. Já, þetta er nett. Þetta er fáránlega nett. Ekki það. Ok. Ok. Ok, ef við ætlum að búa til hann að allir getur fengið allt. Já, þannig að allir getur fengið það sem ég við. Þessi vopn og eitthvað. Þú veist, ef að núna ég myndi... Má sjá. Hvernig ég byrja það? Ok. Þurfa að vera í kistu til að... sem að koma nýr inn. Þarf alltaf að vera í kistu það. Hérna, My Island, Game Mode, Free Play, Free For All. Time Limit. Hvað er Time Limit? Spawns, Infinite. Og spawna 4 sinnum. Last Standing. On. Ok, ég seti kistur þá. Spawn location Sky. Post game spawn island. Game settings. Full health. Empty shields, já. Infinite ammo. Vil ég hafa infinite ammo eða? Það er ekki skemmtilegra. Vil ég hafa... Fall damage on, gravity normal, jump fatigue on, player flight, player names location team only, respawn height, glider redeployed off, down but not out. Ok, apply. Sko, ok, búin til kistur hérna. Ok, maður sjá, búin til kistu hérna. Create a chest. Já, true. Sko, chest. What a chest. Við þurfum að hafa eitthvað long range, sko. Hvar er Snæber? Þessi það? Já, þetta er chest. Ok. Create a chest. Hæ? Já, innfinn maður svo sett þetta húsnæði sem... Þetta hérna húsnæði. Búin til lama hérna. Þeir ætla að vita öll hvað lama er. Það er að vera gott að fara inn í húsið, sko. Það eru byssuna og eitthvað. Var ekki fleiri kistur? Já, ég ætla að gera aðra kistur sem að er... Já, ég ætla að töfra hérna. Ok, búin til kistu hérna sem öfnum. Er ekki að búin til nokkra kistur, eða? Remove hérna. Ok. Devices hérna. Svona. Weapons. Hvað er með svona? Svona. Og svona. Tökum þessa úr svona. Má sjá. Það kist hana. Setjum eina kistu. Sem er kistu hérna.
Ok, fyrir núna niður. Ok. Sko, það er spurning hvort við höfum að hafa bara svona kistuhús, eða? Nei, það fara til þangur að deyja. Já, góð búndur ekki. Takk fyrir það. Setjum hérna. Búin chest. Þóri í þetta. Ok, þetta er alveg að koma. Ok, Magnús, ég ætla ekki að... þetta er í loftinu, ok. Ok, svona. Jæja, þetta hljóta að vera nógu... infinite. Já, alltaf. Maður missir náttúrulega ekki vopni sín, sko. Maður missir ekki vopni sín þegar maður tapar, þannig að þetta er basically bara til að byrja svona að byrja, sko. Ok. Ok. My Island, hvað varst það að segja? Á, Magnús. Til að sé opið fyrir alla. Hvað sé það? Farið í My Island og svo Iceland Tools og settu everyone. Já, maður sjá. Hvar að setja everyone? Magnús. Já, þú veist, hvar everyone? Á ég að bakka upp að þessa Island, þannig að það sé til, eða? Hvernig virkar það? Island edit permission. En þú veist, þýr þetta ekki að þá allir geti búið til allt og fundið sín einn vopn og eitthvað? Hver er munurinn á, þú veist? Það er skil, en... Ok, það fer úr hérna leave match. Back to creative hub. Ha, cannot be changed. Come here. Okay. You said public. Veit ég átt að maður. Og sjá.
Hello. Hello. Æs átt að það ekki verið ekki sem reddi. Yes. Jás. Sko ætlar að læka vídeo er eitthvað þar. Ok, sko. Ok. Magnús Þóri brjálaður. Samt þegar þetta byrjar þá mann enginn heyri hver öðrum. Nei, en sko kemst fólk bara inn í hérna inn í það núna bara því þetta er orðið ekki? Ég held að ég er ekki alveg viss. Það eru 10 sem komast inn í þetta þá. Hver er þetta? Hvar? Benóný. Þessar. Þetta, what the hell, hvað gerist? Hvar er ég? Við erum saman í liði. What? Ég held að það Það veit er að svo start margir. game out. Það er í... Við erum bara saman liðið, er það? Come on, Yoink. Saman í liði. Það er ekki hægt að drepa, býta aðeins. Hvernig gerir það? Það er eitthvað start game. Þú veitir að start en að Iceland Tools og svo veitir að start Já. Ok, tilbúinlega. Ég sé byrja uppi. Oh my god, ég fuckaði upp. Heyrið mér eða? Fóru þeir í annan lið eða? Oh my god maður, ég er svo döður sko. Er eitthvað að deyja? Já. Fuck. Þarna. Var ekki bara respawn þrisvar eða eitthvað? Ég skil ekki alveg... Þú veist, pælingi með þessu. Fuck. Það var lengi að byggja maður. Shit. Hæ, maður. Það var lélegt. Það var lélegt. New subscriber pleasure. Vicky Place, blessaður. Æ, fuck, ég sé í kommentin maður, sko þenn.
kannski hægt að setja mér í skot. Oh, fuck. Fuck, ég heyri þér. Blessur. Nei, ha! Shit, fuck. Nei, hvað er ég að gera? Já, þetta var vandræðalegt, ég ætla ekki svona... Ég ætla ekki að tala um þetta. Sjáumst. Takk fyrir í dag. Tjók. Damn! Oh man, I died. Veitu, akkur kemur þetta? Leggur búinn eða? Dodged those bullets, bro. Hvernig hérna, ég skil ekki. Yep. Hvernig ekki haft það lengra? Hvernig ekki haft það lengra svona? Já, minnar. Var þetta bara 2 mínútur? Yeah. Ok, maður sjá. Þetta er bara alveg permissions, þannig að þetta getur verið að skumast. Döður sko. Hæ? Fá hvað ekki langar tíma að opna þetta. Come on, India, ekki svindla. Jesus. Yeah. Haha. Nei! Meinar. Algjörlega. Ok, tilbúinir að start game.
Fuck, maður. Ok, Bale, hann er undan mér. What? Nei, fuck it, ég held hann. Ó nei, hvernig er einhverju lunda þarna? Holy shit. Nei! Ah. Dårlig gert. Það er alltaf vitlaust, sko. Haha, Gunnar Freyr tekin í hittin. Það er headshot með gold. Væntalega meira nátt þetta. Jöfus. Holy shit. Fuck! Algjörlega gaur. Æ, nú er döður, sko. Fuck. Nei! Þetta er opið, Þór Pétur, þannig að þú getur komið. Það var 50 sekundur, sko. Haha. Það er búið, þetta er svo fokk stuð maður. Ég ætla að breyta þér. Er ekkert að hafa, þú veist, að bara það enda bara einn eftir.
Já, er þetta að hafa þannig að, þú veist, ef maður deyr það oft og þá bara... Sko, teams, free for all. Elimination. Það. Ok, nei, maður sjá. Free for all hérna, teams. Spawns, infinite. Ef við hafa sett að spawna þrisvara. Mínútur. Eliminations. Svona eitthvað. Og shield líka. Hefum half shield. Elimination, free for all. Ringi. Já. Já. Ítti á game settings og settu infinite ammo og infinite trap. Það er það sko, infinite ammo og resources er á sko. Hvað er jump fatigue? Já, því að ég var ekki með infinite trap. Ég segi eins og ég getur dreifað eitthvað. Það er að byrja líka. Það er sem sagt... Eliminations. Spawns. Æ, fuck maður. Spawns, þrisvar, eliminations, last standing, on. Start game. Ok, let's go. Við erum að sé hvað er margir inn í sig það. Það var hægilegt. Ég þarf ekkert að halda. Hann dó. Sáu það? Ok, það er ykkur inni. Ó, guð.
Minn ekki lendi í honum, veit hverju það er. Nei. Það er 3 líf, held ég. Hvað næg aldrei að deploya? Ok, byrjum þig. Nei! Hvar fundið þið byssur? Í kistunum? I see you. Það er fint. RPG. Það eru bara 3 RPG eða eitthvað í leiknum, það. Getur. Ístaklega, fuck. Einmitt. Þessi er góðum stað, sko. Slátrun. Já, sumir eru bara hefnir að vera meira, sumir ekki. Mér finnst það skemmtilegt. Þessi kikkar út á leiknum, það er ekki hægt. Þessi er algjört OP. Herri, ég með... Þetta er rót. Þessi mæk er rót. Hvað er margir eftir? Hver er alltaf að standa upp þessu sjöfæ? Ingi, blessaður, velkomin! Þið vita það er fall damage í þessu, sko. Þannig að... Ef þú dundrar ykkur niður, þá bara deyr hann, sko. Ooh, well played. Það komið 5 kill. Hver er streamer? Akkur er hann ekki með nafnið sitt?
Þeir eru svo margir eftir. Þetta er spennandi sko. Halli King, þú veist að tíma með einhverjum til að segja hann um eitthvað. Það er spennandi, það er bara 11 mínútur eftir, sko. Þessu núst ég fíla. Billy Gang, hver er hvað? Ég skil ekki alveg. Er það sem eru eftir, eða? Wow, what? Veit ekki hvort að þetta séu bara gæðin sem er eftir, eða hvernig er það? Ég veit það ekki. Ekki heldur nefnilega, sko. Ég hef ekki hugmynd. Mér finnst fólk ekki verið að nýta sér ná mikið fall damage, sko. Já, vloggi meira. Það kom eitthvað vlogg á okkur leiðis. Við erum núna alla laugardaga að koma út ný vídeo. Þannig að saman hvernig er, hvort það sé eitthvað. Og þá kemur bara einn og saman hvernig hérna kemur bara alltaf vídeo. Þetta var tæð. Þetta var tæð. Þetta náði vatn. Ætlaði að subscribe Ice Cold. Herri, ég skal accepta öll friend request öður. Það er hart skoti að Kari Kelly hérna. Hver er það sem skapa? Aftur, Ingisonur. Vel gert, til að mikið. Menn að selja Stefáni að ég er búinn að friend requesta request nafnið mitt eru ekki mjög langt. Já, skal segja það. Ég skal láta hann fá. Það skemmtilega við þetta líka er að þú getur ekki hýlað næstu þar. Þannig að það er kannski að tenda ykkur í hýlum.
Hvað heitir þessu gaur? Mér finnst hann alveg góður. Hann spila vel, sko. Herru, erum við að detta í... Herru, dúnda þessum gaurinn niður, sko. Þetta virkar bara hann að Peter eliminatast þrisvar og það bara last man standing. Þannig að bara þegar leikurinn er búinn þá bara startum við new game. Hvað er dúndrað á niður maður? Oh, nærði. Ice cold. Sko, maður sjá. Tjekka hvað kom eitthvað sappa. Ég vissi ekki að ég var í streamum átt. Það ég er ekki í streamum átt, hann er í streamum átt, það ekki? Nei. Er það ekki hann sem er í streamum átt, það? Má sjá. Við erum komin í 8.000 sekundur. Djöfis snild. Djöfis snild. Herru, Jóhann, leiðilegt að þú sett að fara. Takk fyrir komuna maður. Ha? Ertu að deyja þrís þannig að getur ennþá dreipið aðra? Ó, ég er bara eitthvað ruglað. Hitt á þrísvar og ég get ekki gert neitt núna, sko. Nei, ég veit ekki hvort það sé hvað er hann mælknum eða eitthvað. Er ég að tala ekki að djúb? Af hverju er ég að tala svona djúpt? Það lítur að vera eitthvað. What the hell? Er hann að fara nokka niður? What the... Ég veit ekki okkur ég veit ekkert okkur þetta er mínu svona, sko. Herri, ég skil ekki, skil ekki okkur aðri geta að lifa lengur en ég. Mér ekki sens. Á, já. Sko, ég er með spawn, svo getur 3, game mode elimination. Magnús Þóri, ert þú dáinn eða? Dóst þú eða? En ég get ekki byggja neitt. Ertu vissum hún sagt í réttu... Já, það er eiginlega þegar nýtt fólk sem kemur inn getur bara joina það.
Sko, ég veit ekki að... Ups. Sko, ef allir hafnir aftur á respawna, þá er þetta eitthvað bull. Oh shit, halló. Hæ? Það er endur með það game. Ok. En af hverju voru ekki bara, af hverju er ekki bara einn eftir í lokinu, ég skil ekki. Eitthvað, falla. Hæ? Það gæti verið að það er hægt að lífa hérna creative serverinn og joina hann svo aftur og þá getur maður respawna. Það er bara lame. Það er fáránlegt. Patti, þú varst í serverinu á hann. Patti Pulsa. Er þetta ennþá Restoring Island hjá þér? Já. Það er unga farið hjá mér. Já. Það er líka farið hjá mér, sko. Ég held að ég væri búinn að vinna þetta, þessi gæði var ekki búinn að spana hérna 1000 sinnum. Já, ég skil ekki akkur það er hægt, sko. Mér finnst það Það fáránlegt. gæði svona 5 sinnum og svo bara allt í einu bara... Já, ég var samt lifandi allan tíman, ég var að síðast lífinu minn endan. Spawn location. Veitu ykkur, er þetta ná í vopn einhvern veginn? Það er bara kistur. Já, kisturnar eru vopn. Já, ok. Ertu bara um random kistur í kringum allt? Já. En Ingi, ég myndi láta fleiri kistur, sko, það er að finna fáar, sko. Ég myndi láta fleiri kistur. Já. Þetta er lobby hérna en ekki leiknum. Sko, þetta er... Þetta er public hjá mér, sko. Já, það eru 16 í leiknum, sko. Það er max 16, sko. Skal búið mér í kistur. Það er ennþá Restoring Island mér, sko. What the fuck? Það er eitthvað skrítið. Ég skal atta öllum eftir, ég næði ekki núna. Fari squads mjögur. Það skal gera eftir. Tökum einn niðurbúið þessum. Af hverju ég ennþá í Restoring Island? Jésu. Það er kvitta að starta eftir. Já, bara. Ok, maður sjá. Þú getur alveg gert það, sko. Þú getur alveg prófað í back to creative app, sko. Já, annars kickast allir leiknum og... Sko, Patti, ef þú ekki fara í... Ekki vera hérna í... Komdu bara sjálfur inn í þetta. What up, boys? Hey.
Er það restartið æg? Ok, eins og mér Oh shit. Úps. Ég er ekki báður, það er geimfara með makkserver. Hvað segirðu? Hvað segirðu? Geimfari? Ertu bara að bæta við eða ertu að bæta við hérna kistu núna? Já, ég er búinn að bæta. Það er einhver gulur og rauður, gulur búning og ég Hvað erum við 8 núna? Hvað er ekki 16? Sér fólk að joina. Krakkar joinið. What up, Stefán Atli? Það heyrst í síminu mín aftur. Það heyrst í þér, sko. Ok, sko. Hvaða geimfari er að hakka hérna? Þessi? Nei. Voyager, ekki? Hérna á mér. Hvað Ég er veit það? ekki, maður er búinn að vera inn á landinu og gera ekki nefnilegt svona einhver gulum búning. Hvernig er Dark Voyager með byssu samt? Já, ég sé. Hann tók bara byssu og byrjaði að skjóta það og svo getur maður ekki lana hann. Þetta er eiginlega bara grill, sko. Já, það er það. Það getur sko verið að fólk er að halda byssunum sínum sömu byssum að þeir voru með í seinasta leik. Þetta breytist þegar þetta laðsögla því... Ég veit ekki hvernig mér voist þessu, Stefán. Já, hann er leikinn í drafið í Dark Voyager í DG en hann var það reyns búinn aftur. Ég veit ekki hvernig ég er með hennar voist þessu. Hann bara komst í hennu. Ok, sko. Anita. Sæl blessuð eða sæl og blessar. Sko. My Island, hérna. Spawn location. Island start. Pre-game location. Rest in peace, people. Er þið tilbúinir að? Já. Já. Já, maður. Stefán, settið þú þetta í gang, eða? Ok. Allt tilbúinir að? Það er gaman að það, já. Það er sýni. Bam. Við getum haft annars svona hvað kelli þú vilt?
fuck. Þessi gæði veit nákvæmlega hann var að horfa á strímið. Það fekk bestu kistuna. Baki var heppinn. Ha? Ég dó samt það ekkert. Þessi gæði mig langt bestu djúldur. What? Þarna ertu, ok. Ég náði góða. Akkur ekki nota shotgun? Nei! Ok, lélur. Ég byrjaði þetta að stríma vel, sko. Ég er bara lélur núna, sko. Ég mun drepa þig. Wow, þetta var glitch. Ætla ykkur að taka eitt með það? Jó, það tekur ekki mér. Ó, dammit. Tók hann í gegnum. Haha, Ísaklói. Not so fast, boy. Boy. Not so fast, boy. Patti pulsa tekin og getið. Hvað gerir þegar við back to creative hub?
prófum að fara í Creative Hub. Og fara aftur inn. Þá getur maður bara... Þá getur maður bara haldið áfram. Það er fáránlegt. Þetta er fucked up. En þá þarf samt að... En það er ekki með henni vopni, já. Það er góð mútur. Ég sé kistu. Good. Kabinetti. Not so fast, boy! Hvernig? Pistol? Hvernig á ég að laga þetta? Það er ekkert í gangi, sko. Er þetta búið að lagst núna? Kabinetti. Já, við fyrir mér skoða þetta smá. Akkur tala í svo djúpl. Þetta. Byrjaði allt þegar ég var 5 ára gamall. Hello! Hello! Tala ég vennilega núna? What the fuck, what the fuck shit? Nei, ég tala ekki vennilega núna, sko. Gert. Þessi gæri tíma á það.
Hvað er fjandanum að það? Næst þegar við gerum þetta, þá erum við ekki að fara að hafa endalaust match og... Haha! Kabinetti went out with a bang! Akkur er ég bara... Það hættum alveg, sko. Það þurfti bara einn annan leiðilegur til að allt var í fokk. Maggi! Óps, ég ætla ekki að það. Já, blessaður. Herru, það var í squats, eða? Hvað sé fólki? Vil það vera í squats eða taka nýjanleiki þessu? Ég veit það ekki. Nýjanleiki þessu. Hvað séu þið? Nýjanleiki þessu. Það er bara pirrandi að geta ekki, þú veist... Má ég klikka saman? Já, ég veit það. Ekki! Já. Kott í Creative Hub. Ok, Steppi, ertu þarna? Já. Hvað er það? Ert þú skjöldtrúperinn, eða? Já. Já, ertu núskennari? Hver er það? Tala. Og ég leifa öllum að eyðileggja. Blessið. Nei. Nei. Ha? Fokk, ég breytt. Haltu inn á þessu til að setja svona Island Code. Ok. Maggi, það er engin eyðileggja að kasta þarna okkar. Og settu tölurnar... Hvað er að vera í sissismappi eða eitthvað? Já, fyrir mig sissismappi. Stimpla 159, nei 1579. Já. 133 inn. Já. 4850. Ok. Komið. Já. Og... Já, bara dáist. Nei, network connection lost. Við tökum skotsatir. Tökum squats. Tökum nokkra góða squats. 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 Ég datt út að koma eitthvað. Hvað er þetta, segir þið? Já, það er alltaf margir í þessu og hakkar alltaf út svo mikið. Já. Er þetta ekki gull lokkan að sissismappi, er það ekki gaman? Nei, það er version 2 líka sko. Eyjú! Það var gamla sko, því að hann búinn að það heit sko. Ég er með bæði sko. Hvað segir, hvað er líka það? Við getum farið í svona parkourna sko. Hvað er það? Ég get láttað inn kóðan. Ef
að fara í svona partí eða? Ég sé fyrir mig squats. Já. Ég get alveg lagt númer hérna, ég ætla. Hvað er Patti Pulsa? Ég hérna. Já, það er bara 15 manns að elda hérna. Já, ég landi í gæja og það eru bara allir að lemja mig núna. Gauð, hvað það gerir maður? Gauð, hvað það gera? Allir að drefa Patti Pulsu. Nei! Allir á hann. Já, manni. Koma svo. Það er bara allt lopað. Það fóru bara allir inn í mappið. Ég er ennþá að elda mig, maður. Þannig að ég kom með nýja systur. Ok, þetta var eitthvað chaos, sko. Hvað er að gerast? Ég skil ekkert hvað er að gerast þetta. Þetta er allt of mikið. Eða þú getur gert svona sín og segir eða... Þið eru líka bara ennþá að reyna að drepa mig, sko. Ég var að taka squats, ekki það, eða? Já. Lífum. Ok, ég til að... Það er gott fólk, förum í squats! Ingi, má ég joina það? Já, ertu inn í... Ég er inn í partíinu. Ok. Heyra, sem ég vil heyra í þessum úrstýrlu. Hver að tala? Ég er nú. Þannig að ég heiti Sæsi Bjarna. Getur þú næta mér? Já, veitu. Er ég í partíinu? Hlýtur að vera fyrst að þú er að tala, ekki það? Já, samt að mínum skjáður ég með... Já, veitu. Ég ætla bara... Sér þú líka face megan? Já, ert það þú eða? Nei, að vinna. Halló, Sæsi. Halló, Marnó. Ég sé ekki hvað þetta er. Hver er lengst til hægri? Hver aðna... Ég veit það ekki, það er ekkert nafn hana. Veitu, Það er creepy. Marnó, er þetta Haflið lengst til hægri? Nei. What? Ok. Sérstaklega ekkert hver þetta er. Ok, ég ætla að lífa, ég veit okkur aftur. Face, Mayan og Skinny Onions. Býta þess? Bjarnason. Sæsi. Skinny Onions. Skinny Onions. Skinny Onions. Maður, já. Æ, anskotin. Er ég ekki með alls sem vin, eða? Masja.
Skinju, hérna. Er það með djúpa rödd, eða? Sérðu líka face meja? Já, er það þú, eða? Akkur er dimma rödd. En þú innvæta félaginu? Ef þú heyrir í mér. Ef þú heyrir í mér. Hvað er Patti Pulsa, maður? Hvað er Patti Lýs? Patti Pulsa. Er Patti Pulsa á PlayStation? Maður sjá. Já. Maður sjá. Face man. Ok. Den fattar mig. Ja, hérna. Þetta. Ok, face man. Hvað er gemli? Atna. Invite to party. Sveitalöpu. Ha? Ok, og... Ok, nice. Halló. Sælir. Eru til í þetta? Yes. Er Skinny Onions með mic, eða? Já. Ok. Það er allir mér að horfa, en að tjekka nýjast kommentinu hjá Nightbot og kjósa, er ekki búin að þið? Er þið búin að kjósa upp til hópa, stráðar, sem dag ársins? Nei, ég ætti ekki það. Þið verða að gera. Ekki með Það, þú sér það í kommentinu núna? Já, ok. Íti bara linkinu, það er einhver stund, sko. Nice. Nice. What? Það er ekki að virka það. Maður þarf ekki að láta eitthvað annað vera partylítur eða. Yfir í one shot og breytt aftur í squad svo þetta virka. Já. Það er svona gerstundar, sko. Ef allir eru... Shit, hvernig er svona röddinn svona djúp? Ég skil það ekki. Ég heyr hana bara vennulega á streaminu. Á streaminu? Já, þá hljómar hana bara vennulega, sko. Nei, ég er ekki svona djúbrataður, sko. Má sjá. Í þessum... Vel gert, takk fyrir að kjósa maður. Já, hvað er svona djúbrota anskotin hafa? Er þetta djúbrota in-game líka? Nei. Það er ekki mjög. Herru, hvað er að lenda? Lazy, getur eitthvað? Já, ég er dán fyrir Lazy. I come from Iceland. Ghost Eunice. Okay, let's go. Let's go.
gaur hlinaði fyrst maður. Já, hann beilaði. Skar, næs. Það er bara svo sjúst. Og fékkstu verstu byrjun af byssu sem þú gast að fengja. Ég veit það. Ég sá ekki hvort það var. Þú vil að segja mér hvað það var að söppa? Nei, hann one shot. Hann að klára hann. Það er revive. Náður. Það er líka. Ég er með svona fucking lélegt. Er eitthvað með auka byssu fyrir mig það? Ég er bara með skar sko, það er eina sem ég er með. Björnsson. Æ, fuck. Vantaði healing þá? Nei. Það voru skotan inni hér. Ég heyri gaur minn inni. Hvað er fokkan með þér? Hann er upp á taki. Að sjá. Hún er í trap. Oh my god. Oh my god, hann datt niður og dó. Já. Hann hoppaði niður og draf sig. Oh my god. Er eitthvað með shotgun skot þá? Nei. Ég er ekki með neitt. Já, ok, ég er bara með 5. Er eitthvað með AR skot eða? Já. Nei. Ég er bara með 50. Droppaði hérna niður sér. Já, ég er hún. Takk. Úps. Djúðl gæði. Hver veikir? Sjá, ég er ennþá með fárlega svolítið lút, sko. Það er gott lút. Allt í lagi. Það er orðin gott. Skrítið. Já, ég er bara með það. Hvað haldið þið að gerast við hana stóru kúluna? Hvar er hún? Hana, hún Já, þessi, það er spurning, sko. Wow. Nei, sælir Magnús Sigurðsson. Hvað segir Kjell? Hvað segir Kjell? Það tek flugvél eða? Ja, þurfa þessi eitthvað? Já. Tökum ráðlegur. Er það að droppa það? Ég fara að... Það er hérna... Það er mínus fyrir eitthvað það vil. Ég veit.
Hvað sem er? Já, mér. No. Það einhver annar með kill þá? Nei. Ég held sér ólúta en að Tomato. Það er medkitinn á. Herru, það er hún fór hræðið lútina. Jésús. Er einhver með 1 mini? Jú. Já, ég er með 1 mini, held ég. Já. Já, ef við nærðum inn næst Ice Cold er best þá undra. Keira. Nú náum við vinnið sko. Það eru 2 medkitinn á. Í medkit líka. Þannig að ef einhver er að carry eða einhver vill að ég carry það getur alveg gert það sko. Flugul. Ég hef stóran shield. Just joking, mate. Stór shield. Það er annars shotgun þinn. Er það svona fyrir auka? Grátt taktíkulega. Ég er bara með 16 sko. Það ekki hægt að hreyfa fluguluna eða það eitthvað glitch? Nei, ég er bara að tala shotgun. Og ég fann pump. Það gæðir hérna. Þetta góður það? Hvar eru þau? Fuck maður. Það eru 2 hérna, 1 er ógeðslega low og já. Djöfullinn. Hann er ekki bara fyrir ressið. Já, veit. Ó já. Let's go. Ó já. Vel gert. Þessu nú erstu fíla. Go boys. Bam, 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 bam.
Oj. Ég er að reyna að laga kamerun til þar. Já, það sést ekki í facecamið mitt. Já, ég er að laga. Já, ok. Takk sent. Is er verið vítil? I'm ready. Yeet. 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 Oh, sorry, skellir Eskuld is best. Kína kál, sæl. Það er sælir. Fyrir eftir hvernig þú ert. Hella glæddir. Nei, ætlum við bara að taka tóleiki. Kári. Kári. Wow, hvað var þetta ekki að var hérna? Oh my god, ég er með 3 ára pump, er það tjóðan? Fuck! Kári, nei, ég ætla bara að spila squad. Þeir veit ekki af mér, oh shit. Ok, ég er að koma. Új, hann er lengst í burtu. Ok, ég er að koma. Enginn af þeim sér mig, þeir veit um mig. Já, ég er að hlaupa. You can do it. Come on. Ég er fyrir neðan. Nei. Brjótt inn. Come on. Þetta tjóka! Fuck, nei. Új! Þetta er alveg ógæslega, sko. Új, maður. Ok. Hvað er í gæðin? Oh.
Þetta byrja allt þeirra, Stefán allir sagði hæ. Vel gert. Hvað mennur fylgjast með þér? Skil ekki. Kynleikál, það er mjög creepy. Bedrejar. Hvað er slæmt þeir eru krakkar? Voru að segja eitthvað? Ha? Já, kommenti, já, ég sé. Ói. Kemur. Herra, takk fyrir leikinn þessar. Ég ætla að prófa hvort það sé eitthvað sem vilja spila. Prófa hvort það vilja spila, ég heyr bara... Bam, bara, bam, bam, dam. Sjáumst. Bye. Oi. Akkur er ekki hægt að innvæta? Það er eitthvað að ringi við no caller ID en ekki svara því miður. Sælir. Sælir. Sjá. Hvað segir kallinn? Bara fínt. Eru Glazerbox Gunsi að æfa sig það? Já, ég held að. Ég held að nokkuð við svona. Sjá. Fáum við að pata pulsun í það. Sælir. Svo kemur... Fyrstu kemur við það er public. Publiko. Hörðu sæl, strákurinn kom með... Maður er awesome að þegar hann er awesome. Gabinetti maður, sælir. Þar ég var að fá það fyrir þér. Loksins. Loksins! Magnús og Patti eftir að vera reddi, sko. Já, Mark. Algjör Ég er yfir. búinn að índa, sko, ég veit ekki hvað er að þessu. Hvað er, ég er alltaf að redda mínu, sko. Hvað er út að ljúga, sko? Hættu að ljúga með þér. Tjók. What? Heyrið þið djúbrata inn í leiknum, eða? Já. Það er fokki skrítið. Fokki viti. Ég skil ekki akkur það er svona, sko. Ég skil ekki akkur það er svona. Það er svo. Dum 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 dum.
Erum við fucking léli í Fortnite, sko. Hvað rugglir það? Ég er bara skemmtileg leik, sko. Já, ég fíla hann leik, sko. Ég fíla leikske. Ég elskar leikske. Ég elskar leikske. What's up, Gunnar Bjartur, velkomin. Kannski ertu... Þessi döp, eða ekki? Það er komið Easy tíma. dub, guys. Easy dub. Stefán var að stíma í síðustu viku, ég held að hann ekki náða neinu döpi. Ekki? En nú er hann að tryggarast þeim að segja ég náði einu. Jæs. Ég er bara Stefán, við erum svo lélegir í þessu leik, sko. Við náðum döpi, sko, og nú náum við döpi, sko. Dropum bara fucking chunky, eitthvað. Ég er samt, sko, ég er að lagga feitt, sko. Það var servun að lagga, sko, ég er líka að lagga. Sjáu þið frames per second hjá ykkur núna? Já. Já. Það var dætt út hjá mér. Er ekki með Já, það er... Þú voru örgulega bara með það off. Getur kveikt á það, sko, bara í settings. Það er skriðið múlið, það breytir sko með ekkert. Já, með það off. Sástu það? Já, farið bara í... Með í... Þannig að... Þess að lítur eins og skjár. Já, ná já, ég sé það, sorry, ég sé það. Ég sé... Já, what? Ég er að detta niður í sko 50 frames per second, sko. Triggered. Hver var það fucking mikið lút hérna? Já. Við erum þetta hellega staða, sko. Eru þið að lagga? Ég sé ekki einu svona eitthvað bissi pikaði, sko. Ég er ekkert að Nei. Guð, það er að lagga. Djöfisins, einmikið. Já. True. Já. Æ, Shit. þú símlaði minn. Sko. Patti, hérna, má bara fá slurp. Takk. Er ekki eitthvað auðvitað að brjóta þetta niður, eða? Ég veit það ekki, aldrei að prófa. Eitthvað eru bokkað mikið að kissa með það mér. Já. Það er alveg mikið lút hérna, sko. Er ég með mínus fyrir eitthvað, eða eitthvað vill? Og eitt... Ok, ég er með stóran fyrir eitthvað. Ó já. Með einn mínu og eitt stóran. Það er boombox hérna fyrir ykkur. Boombox eru bara afísverkjur, næ. Hver vill fá... Hver vill fá stóran? Ég skal fá stóra. Ég? Ég er ekki með neitt síld, maður. Byrja. Hvað meina ég... Ég Gerum mini og stórum. Það er ekki með neitt stóran, eða? Ég næði ekki að draga út. Vá hvað þetta var flókið Ég maður. veit ekki gott lútið þetta, maður. Ég er bara komið með Legendary RPG og allir, sko. Er það stóri hérna líka? Það er míningun hérna fyrir ykkur. Magnús. Já, fyrir mig. Er ekki búið að buffa þarna míningun, eða eitthvað? Jú, hann er svaka bóð núna bara. Hvað var... Er það niðri? Það er bara... Niðri! Er þið búin að sjá þetta shotgun eða? Hérna, Patti! Hvað? Adios. Fuck off. Það er ekki píka, maður. Veit. Mér vantar svo mikið shotgun sko. Anskotin. Já, það var pantbelin heldur niðri, sko. Það er alveg búið að taka það. Það er grátt takið það. Nei, hérna. Ingi. Kemur. Ég er með græna pump, ertu með betur það? Nei, það er ekki að pump. Ég ætla að róta þetta neyri í húsinu það. Já, ég er ekki með það eitthvað gott hlut, sko. Það er big shield hérna. Já, hver? Sko, ég sé eitthvað góð. Ég gat alveg drukkið hann stóra síld á hann, sko. Það var alltaf. Hvað meina? Golden pump.
Varstu með 50 Það er eða? besta saltráfurinn fyrir hann. Úi, nei. Varstu með 50 eða? Byggstilinn hann að baka mig, hann að. Það er hérna neðri hana. Það er byggsel hérna líka, Magnús. Ha? Gabi, what? Já, hérna, ég sé það. Það er blá pump hérna sem ég og byggsel. Er að koma fyrir blá pumpuna? Er þið að skjóta með það? Já. Já, þetta er fucking patent. Hvað er að henda fucking portafortis? Það var ekki ég, sko. Ég er bara fastur. Er það vissið það? Það var einhver okkur, sko, við getum... Hello guys, where are you going? And I was working. Get in my hoochie lady plane. Þetta er alveg svakalegt svart, sko. Ég kann bara ekkert að fljúa þessu, sko. Ég er bara... deila. Svegart. Úps. Það meina ég ferðlas. Tökum kistan á. Já. Það finna einhverja betri AR heldur en gráa AR í mig og með endur láta mynda. Það var alveg barsta saltráfur Epic þarna og einhvers staðar hana Epic en að sænandi saltráfur. Æ, fuck it. Alltaf. Sælir Elmar. Elmar Brygg YouTube. Það gerir YouTube-vídeó, eða? Bro, getum við fara í eitthvað action? Þetta er fucking boring shit, sko. Það er rétt. We got fucking shitty entertainment hérna fyrir streami, sko. Hey guys, ég er lúta! Það er lútdróp hérna. Þeir beiluðu bæður. We're on the chase, boys. Hey. Kom með rótin henni. Kom með rótin. Nokka einn. Drive by, motherfuckers. Hvað er fokkar með þér? Kom hit upp. Bara í hjartan á mig. Er ég að taka einn? Nokka einn. Fuck, ég er fucking lagt frá okkur. Fuck me, man. Hann er gæði. Það er meiri gæðar enn í templunum, sko. Já. Þeir eru með fyrir hella lút, sko. Hvað gemir alltaf törra hérna og allir, sko. Gemir svo pump, já, kallinn. Þessi gæðar voru fucking ríkir. Drágar, ef ég degi, þá er það ykkur ekki. Það er trapp hérna. Það er með 2 campfire og shit. Ó, það eru 100% ykkur gæðir tunnel eða eitthvað maður. Þeir eru hérna í húsinu. Þeir eru að byggja í húsið. Það er að koma strákar. Já, ok.
Ó, ég fann hann. Hann er á baðir. Þetta er annar hæða. Aha! Passa á traps. Já. Það er 100% niðri. Hvað stila hann hefði snæpar eða? Já. Bara ég kann að fucking snæpa það. Já, hefði ég má fyrir mig, bara mig. Já, þú skal koma að gefa þér. Hvað er þetta? Gabbinetti. Gabbinetti. Koma. Baki, hérna, ég er Sovjet, 144. Já, þetta er alveg. Herra, má ég fá, Gabi, má ég fá eitthvað? Má ég fá tuttu það? Gekkja, takk maður. Já, ég er konar mútur maður. Hérna, stráðar, ég er með Rift Go, þannig að þau segja bara að vilja gera eitthvað. Já, kom okkur aftur inn í blokk, við bara lappa á hanga. Ég er bara að sjá það til, en það er mjög fyrir með það. Ég rockets. Ég er náttúrulega í fröfnina. Á einhver rockets við? Já, það er með 2 rockets, hérna. Herru, guys. Hérna. Takk. Það er flugvélinn uppi. Guys, bróður minn var læstur úti, sko. Hann var búinn að vera læstur út í korter út að ég var að fara til dýra. Ég var bara í Fortnite, sko. Rip. Það er alveg feitt Rip. Já, ok, bara hérna maður. Já, þetta er guys við nokka á claim. Herru, förum í fyrir. Er einhver með auka eigaram á það, fyrir mig? Flugvél. Kom í. Já, þetta. Ó, flugvél. Mikka, Ég er að koma. Aftur fram. Ég hef ekki lett samt þetta á gaurana sem eru. Það er einn gæði sem fór í hérna... Ekki það hoppa á þetta, er ekki hundir. What the fuck? Oh my god, ég lendi aftur með gæja. Þeir eru sem margir ló, sko. Ég lendi bara með gæja. Á hér. Þetta var meira chaos maður. Aftur dóm bara sekundum. Ó, fuck. Getur þú náð mér? Sóni er samt komið, sko. Já, þú getur alveg svona náð mér. Koma svo, takk þetta upp. Er flugvélinn... Ég er með 2 medkit og 4 minishields. Er flugvélinn að það þarna? Er flugvélinn ekki hérna? Hún sprakk. Já, ég mista hlaðan eftir þau eiginlega. Já, ég líka. Skeist á því. Ég er ekki með launspot. Strá, finnið þarna... Æ, ok. Ég var með... Ég er að deyja, sko. Ég var með Rift á hann, sko. Þú ert að deyja, gæði, sko. Gæi, ég heiti Magnús kallið minn. Það er bara gæði fyrir mig, sko. Hann er með medkit hann það er, Magnús. Hann er með medkit hann það er. Ég er að fara að megita það, sko. Nei. Ég er að fara að megita það! Megita það ekki. Fucking hell maður. Þetta er bara finna að koma, rífa hann. Svo er bara snæpar. Já, Elmar maður, hlakka til að sjá það. Meistari. Það er rétt, ég hljóma eins og algjör gangster. RIP. Magnús og Patti er bara... Maggi er að henda sér í full health hérna, sko. Jú. Ó, Sóni er allir að séringa. Patti pulsaði með 6 kills, sko. Hann er að slátra. Búm. Eitt byggar og allt fyrir mig, maður. Þú veit með lítið lút, maður. Ég? Já. Já. Ok, gæri willing. Skildpottin bara að vera fyrir Það er ekki höfut maður. Herru, ekki skjóta. Við þurfum að fara í svona. Ég heiti einhver svona stress kjátaði. Það var rugg. Oh my god, ég hef farið.
Hvað meður það? Einn í þessu. Magnús Savage. En, gæi. Hjálpaði mér maður. Í bush. Ég er bara ekta núskinn, bara inn í bushinu. Magnús. Dóðal. Hjálpaði mér maður. Fuck! Ég veit ekki fokk að eita þetta. Hjálpaði mér maður. Já, Patti snillingur sko. Ég nakkaði ekki inn maður. Nei! Herri, wow. Ég er ekki að hitta skotum minn. Halló. Hann er uppi. Fuck maður. Kemur. Andskotin. Evil dance. David! Tökum einu bot. Una más, por favor. Una más, por favor. Eitt í bóta. Farin. Hvað sér þau? Hvað er þetta að fara? Patti brjálæður. Patti brjálæður. Brjálæður. Alltaf farið Patti brjálæður. Lilla búkalla maður, ég man eftir þér maður. Lill búkalla, já, what? Long time. Sælir. Blessaður. Sælir. Sæliði. Sittiti. Akkur er ég bara á 60 frames, maður, anskotin. Jókir, hvað er í gangi með mækina? Ertu mikið í opið það? Nei, bara sem þarf, sko. Getur verið að það er ekki að handla tölvuna, sko. Já, ég veit að þessi tölva ekki alveg að handla allt, sko. Spotify og Streamlabs og svo notur bara síma minn. Og það er líka einu sem ég þarf, sko. Bangladesh. Don't ask me why. We're in Bangladesh. Hvert vil ég fara ef ekki í feitan? Þannig. Það var fixar hann í. Já, fuck. Salt í maður. Oh man. Gunsi B. og Glazer vs. Magnús Þór og Sildur. Það er rétt eða Stefán. En það verðist ekki hjálpa að taka af, sko. Ég er þetta í 20 ramma. Þetta er ekki hægt, sko. Þetta er bara kjaftaði. Æ, come on, hann er... Oh my god, maður. Ertu djúk í mig? Algjör bullshit, sko. Þú veist, ég döðir áður en að ég heyri það, sko. Þetta fannst mér frekar leil, sko. Ég segi við líðum hann að leika og tökum annar, sko. Það við því komið. Akkur er fólk svona lélegt fyrir að finna, sko.
gerum eitthvað. Ok. Oh my god. Damn it. Maybe. You never send me memes anymore, I'm very sad. No, I've noticed that. I'm very proud of you, but also at the same time very sad. Jæja Ingi, hvenær kemur nýtt tónlist? Herri, það bara leiði. Ég var með herra Hnitsmur á hann. Yeah. That, yeah, exactly that. I was like, Og hvað, það veiling eða? Það bara verið blokk eða? Það veiling að... Veiling? Þú er til í blokk sko. Það veit á. Ingi? Já. Já. Bara að tjekka. Bara tjekki. Hvað er í símanum það? Já, ég er að tjekka hérna. Er eitthvað með okkur eða? Nei, það ekki. Það ekki. Djúvill er að legga með Blár pumpin eða okkur. Hvar? Hvernig? Ég get tekið hann. Já, þannig. Já, ég er með hann. Ég veit mín í frekvöld eða eitthvað. Agnes, hver getur þú droppað hann? Já, ég er að koma. Ég fyrir aftan þig, sko. Það er ná. Hver, þannig getur ekki tekið hann að netpakk hérna.
ekki pláss. Ég skal taka mörgut. Það er grensir hérna líka. Boom. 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 Það er eina skópir í volvu fyrir einhvern. Nah. Guður. Guður, það er svo OP byssa sko. No comment að það sko. Ég veit ekki með það sko. Segja það saman sko. Jú. Komar enginn. Það var flugvél hérna. Já, ég er líka, ég er með flugvél hérna líka. Já. Það er samt flugvél. Herri, já, ég myndi gerast þá. 100%. Fyrir hann að Gabi, hann að pop þess að TNT hérna, vil ég taka það? Ég er með fólunum með þeir sko. Hvaða Hvað björn? ertu með? Er það einhver sér að bjössa þessi björn? Þessum því, veit þeir sko. Við erum hendið t-shirti með Sér að bjössa þessi björn. Stefán, come on. Bygg, hvað er þín veitin? You know better. Það er flugvél í 240. Já, ég held að Lille með... Medpacks er annar hérna. Búrum. Gum, gum. Gum. Það eru tvær flugvélar rétt hjá Tomato. Já, við Magnús erum frekar langt frá okkur sko. Ég er að reyna að búka þetta bara... Þeir eru komað í blokk núna. Já, ég sé. Ó, ég hitt einhver í flugvélinni, what the hell? Það er skáta. Já, ég ætla að búka þetta. Þeir eru bara megin okkar inn í flugvélinni. Það er ekki að. Þeir eru hann að taka flugvélinni mér. Já, fluggjast. Ok, annan. Þeir eru búka hana bara... Það fá ekki disconnecta held ég. Já. Gabbi netta slátra það? Já, ok, erum okkur fyrir rannsóknar. Við verðum góða. Við erum á leiðinni. Náttúra bann. Yes. Ég vil bara koma að hringin. Jössu kongum maður. Já. Ok. What the fuck? Hvað? Hann er bara eitthvað að slátra fólk. Æ, ég sé hann. Ég sé ekki hvað Gabbi er með kill. Makka einn. Það var ekki nokkar ef ná. Ég var eiginlega að koma í flugvélina. Þetta er lill búkull að datt út. Hvað? Já. Hvað er svona að koma sko? Já, ég ætla að vera hann að drema. Drapa. Ok, Jesus Christ. Herri, ég er með rift. Komið. Nei. Hörru. Ég vann. Hvað kom að það? Nota. Já, Engi, ég er að bíða eftir Inga. Það búið hana í Dusty.
Ok, byrju. Ég er 41 leikur sem ég prófið. Medkit fyrir ykkur bá. Hvað segirðu? Sorry, medkit fyrir ykkur bá. Ég er með fullt af benzín sko. Og... Það veist, ég er með 3 medkit sko. 3? Já. Game Date, ég er með Campfire líka. Ok. Og epli, þannig að ég er góður. Ég þarf ekki neitt. Hann lét eitthvað svartgeti, ég snæði bara 2 gæði í flugulinu. Það er eitt hérna hjá mér. Gabi. After Dark. Já, hendum okkur til hann. Svo. Gæja. Þið vita með hann. What? Hvað er hann? Þeir gerði hann upp að ég á flugvellinum. Fellur sem ég er á núna. Já, flugvellinu uppi, hann uppi. Gæði hann að pippakona. Passa að það eru fleiri. Ég sá bara einn. Hann er algjör lit sko, hann er ógeðslega lit. Það gæði komið. Hann er gæði bak mig. Hann er svo low. Engi, bak mig. Hann er svo low sko. Úíííí. Hvað er alveg? Það er lélt. Leikurinn er eitthvað að lagga sko, það er eitthvað steikt í gangi. Fokk hvað reyndi maður. I would love you to come here and I can come next year. That's possible. I'll be like, alright. Takk fyrir mig, sjáumst. Bara. Já, sjáumst. Já. Bye. Lill Búkla er eins og sé inn í leiknum. Ok. Já. Já, hér er núna. Já, ég disconnectaði, sko. Bara out of nowhere, bara fastnaði leikurinn og... Damn. Ég var með skott lút líka, sko. Ég var bara loaded. Ég tjekka hvort það sýttu sem það að djuna. Já. Oh, you would come to Iceland and it would not be part of your masters.
datt hann aftur út, eða? Nei. Ég veit það ekki. Örugglega. Já. Herru, hlustavelunin eru... Ég veit, ég manna ekki. 5. eitthvað. Sko, vel búkvallaði komin í eitthvað annars skot, sko. Já. Guð. Sjá. Guð, heyrðu það? Já. Mikið. Sælir. Halló. Herru, 2. febrúar þá er hlustunarverðurinn. 2. febrúar. Já. Já, Stefán var að setja henni líka í chatið. En ég var fljótari. Haha. Herru, stiltu þér ekkert að svara. Hann er satt að spila, sko. Já. Silly, maður. Það er hans að kemur smá. Má sjá. Má sjá. Hann er ekki að svara. Það er í tjónabið. Siltu sér ekki að joina því hann svarar ekki. Sko. Ekki bara taka... Skot. Já. Getur alveg tekið bara 3 mann skot, sko. Ég það einhverju svona eða eitthvað. Þetta? Já, ok. Kemur búkall aftur. Ég var í tjó. Hvað, er bara alltaf að smetta það? Nei, á bara eitthvað glitch núna, sko. Ég heyrði alveg í ykkur sá allan einn, en núna er ég komið, sko. What? What? True. Ókei. Það er að setja þetta inn, aðskuld. Herru, Magnús Þóri, hvað ertu gamall? Ertu á 20 Ég var á 19. Já. 20 eftir 4. Eftir, hvað var þetta? 4. 4? Já. Sér. Já. Jæ! Æ, ég glímir alltaf í droppinu. Ég er alveg 30 frames. Sill. Það er ekki hægt að spila sem, sko. Guð mér alveg. Það er bara hausku að horfa á þetta, sko. Það er lagga mikið.
Já, mér já. Er líka að lagga ykkur eða? Nei. Nei, ok. Ég er búinn að restart leiknum svo oft, maður. Já, það er stímið, sko. Já, það getur verið að þú ert að stríma og eitthvað. Já, fuck fyrir endur, sko. En svo þurfum ekki að stíma það, þá erum við alltaf... Þá er stára að vinna alla leiki, sko. Já, nákvæmlega. Og ég segi ekki alla leiki, en þú veist, við erum 100 sinni betur, þurfum ekki að stríma, sko. Það veit, ég sjálfur bara hef streamlað og Spotify, sko. Ég hef ekkert annað. Já, en ég er náttúrulega þarf að hafa kameruna líka, sko. Já, reyndar. Hver kom ykkur vírus í tölvunum? Það mér? Já. Kom? Hvenær? Nei, því hún á ekki verið svona hæg, sko. Já, var þannig? Já, geta alveg verið. Ég hef alltaf með satt, sko. Magnús og Ingi með mínisfyrir. Já, ég var að fara og fór feitar, sko. Algjörlega. Squad. Gauð, sko. Það er flugvél að koma. Það er mínjarnars. Já, Stefán er í Eþíópíu. Hérna, þetta er mínus. Já. Ég var ekki bara lett í svona. Það er skot. Fyrir maður. Það er hann að 30. Norðvest, norðvíst. Ég þá bara ER, sko. Ég er búinn að sjá ykkur ER. Nokkuð við það. Ég er með ykkur á. Það er ná. Önnur flugvélina. Ég er að fóra mér. Eitthvað er lit. Hvað er það? Blá pumpbænari fyrir neðan Magnús? Hvað er ég actually fucking... Hann er svo lit, maður. Það er að vera blokka. Sérðu það? Ég veit ekki hvort þeir eru að rifta ekki, sko. Hérna. Á ég að rifta á ykkur, eða? Nei, sko. Það er bara gaurinn sem er... Legra frá. Það er ekki hvort það sé góð. Vinsum. Sko. Það er söll. Hvernig lagið? Fokk með brá, maður. Það er bara ekkert eðlað mikið, sko. Fór ég hérna í Paradise. Hvað er það? Já, já. Ok. Hann one-pumpar. Hei! Æi! Nei, djur. Hann er ekki one. Nei.
Bara hitta på. Kattin. That's it. Ja, throw a dick. Oh shit. Það er flugvél hérna strákar, komið. Tvåning. Strákar, komið. Hún er svo lítið líf samt. Ja. Holy shit. Hvað er þetta? Bara hoppi út núna. Búkallan er bara lifa brúninu, eða? Oh my god, ég veit ekki hvernig ég lifa það. Já, hvernig glætir, ríkum. Ég fara upp á fjallið, eða? Þetta er döður? Já. Æ, fuck, þetta er bara. Nei. Þetta er bara. Hvað er það hérna? Komdu upp á fjallið. Það var ekki hægt. Oh my god. Holy shit, það er gaur þetta. Upp í fjallinu. Ég er búinn. Já. Æ, maður. Shit. Já, ok. Shit. Fucking diklaði bara. Stay dráin. Hvað er ég að fá svona fucking fá freyr, sko? Hvernig er það? Fylgir þið Jan Nico eða? Já, ég elska það, sko. Þú var hlusta nýja plöðuna? Já. Hvernig finnst það? Mér finnst það mjög góð, sko. Mér finnst það hellu góð. Hellu góð. Bum. Dum dum. Dum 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 dum. Sögðu því blokk bara. Hvað sér þau? Blokka það? Já, ég veit til í það. Hahahaha, Stefán. Já, ok. Gúr. Gúr sín. Ætlaðu að blokka það? Blokka það. Gæðu manni farið í... Ég er alveg til í annarkvæmt saltið eða rítar, sko. Já. Reynum að lenda það allir á svipuðu stað, maður. Reynum að koppa þetta bóka, sko. Hvar er lenda? Vil ég lenda... Hvor megin vil ég lenda? Nei, ég gauti dóka sig. Lendum hana... Ég ætla að lenda að brotna. Ég ætla að lenda að brotna sig. Ok, ég skal fara bara á... Tóm... Þú getur að tjóna það, sko. Já, ok. Það eru bara grúpaðir.
Já. Já. Monsieur. Það er gæri lenda hjá okkur, sko. Ok, það er ekki stór pizza. Það sé líka komið í kýðinu. Ó, því líka chest, maður. Samt. Fyrir ég með hana aðra blóð ekki hérna. Þeir eru droppa. Stopp. Ertu með eitthvað ammo eða? Ég er með eitthvað ammo. Ok. Það er gauðir hjá með það. Já. Við mætum. Við erum að koma. Við erum að mæta. Það er þessi vídeo sem að Dífu er alltaf bara með gráa taktikal. Það er þessi vídeo sem að... Það að vinna með gráa taktikal eða? Já. Hvað er ég? Er þetta með AR-am og ég með... Það er ekki að Það er ekki betur eiga. Var gæðið með shotgun eða? Auka? Það er pumpa hérna. Það er pumpa. Og svo vorum enga hlut, sko. Ég veit Hvað krossið er að pumpa sér? Já, Er hann með eitthvað pantskot, þannig að búið það? Er þið að fæta það? Nei, það er aðra gæðir. Nei, aðra gæðir. Ég er að tjekka mig í gang. Gæðstöðst hérna. Þeir eru hérna... Ok, what? Baksjó. Hvað er þess? Beint á móti, hérna, Það lúftið hana, sko. Ok, svo. Já, snippar hana. Nei. Takka hann einu sinna, Oj. white. Gaur, ég stinkaði fucking gæn. Hann er svo low. Oh my god, það var hann. Já, nei. Bra hann. Það eru svona bendótt fyrir þetta. Er þið með eitthvað mikið ammo og öllu það? Ég er með AR-am og eitthvað. Ég er með 30. Já. Já, þú veist, ég er með 100. Ég er eitthvað sem er farlega tæpur eða? Ég er með 90 reyndar. Það er... Æ, úps. Er eitthvað með sniper skotið það? Ég er með 11 bara. Ég er notið fyrir. Ok. Sælir Hafsteinn. Scram, what's up? Svo ég er eitthvað að lagga eitthvað aðeins. Það sæla snæpirinn að vera 320 breytir. Það sé ekki vörð. Nei, maður hefur... Það var margt, sko, það er eiginlega... Já. Erum við með minnist? Hæ? Minnist? Nei. Ætlaði búið að taka út svo mikið að síld, eða mikið að síld, en að spána miklu meira. Leikurinn minn er ruglu. Við getum alveg bara að halda á 60 og hvað hann. Já, mér finnst það fucking stupid.
Ekki stupid. Já. Það núna svara siltust, what the hell maður. Aldi nú. Algjör dig. Það var að hringja hann svo 5 sinnum. No joke. Það er ekki bara let's í zónu eða? Í hvaða sjónvarpi stu þú? Það er bara að gæðin ekki búinn að lúta sum húsina eða eitthvað. Já, eftir að lúta þetta. Já, eins og brikk á síðan sko. Oh damn. Weather warning. Þetta er 1 dag og 20 mínútur. Í countdown aðeins. Hvað er að gerast? Er bara að koma að brjála veður eða? Já, þetta er bara óveður. Ætli þeir sé að fara að eyðileggja eitthvað það? Sko, ég veit ekki alveg en Póla Pík er alltaf að byrja að bráðna eitthvað. Ha, what? Við, eru bara að koma að brjála veður eða? Já, eftir 1 dag og 20 mínútur. What? Ég held að verða eitthvað svona event, eða þannig. Jeez. Nei, þetta aldrei snjóður allt, Stefán. Ég veit það, sko. Það var í bakku. Er það bara að loka í Bláfjöllum? Já. Já, ég held það. Líka sko niðri á Póla. Það er að skjóta ykkur að. Æ, það eru 18 kistur innan. Þetta ég snappa bara gæðir upp á kaffihjöldinu. Er verið að skjóta ykkur að? Já, það eru bara dritt og ynga hérna. Það er sko okkur á 50. Það eru gæðir upp á 60 hérna. Tjúvill er ég að lagga mig alveg, ég langar í alveg tölur. Það fyrir að það nota. Ertu með eitthvað spekt á tölun eða? Ég veit ekki, ég skal tjekka það ekkert mér. Já, strákar, ég er með riftana. Ég var alltaf að rifta í burt. Þú veist. Takk ég svo... Með lunchpad. Sveppi líka. Með lunchpad. Já, líka. Takk er að... Vel gert, vel gert. Vel gert. Vel gert maður. Úi, what the fuck? Það er lóttum og hann lótt. Já, hann er bara hérna. Fyrir má. Ég með grenades. Búðir eða? Hvar eru þeir? Já. Ó nei, það er bara. Hann var að... fucking jump þetta maður. Það er eitthvað... Baku. Eru þeir 4 eða? Já, ég sé ekki að baku, sko, ég er að... Oh my god. Ég hitt það. Sko, ég þarf ammur. Hann er eitthvað... Þú var dansbætaði. Takk hann, bísa. Hvað gert? Ég var náða að ressa gæðan sem var að ég notaði. Voru það með eitthvað sínt? Hver breytir það? Ég er með... Ég horfði að það í fokkin poppa á. Það er deportation. What the fuck, man? Fuck, já, ég er riftur fyrir burt það. Já, svona er að koma. Já. Koma. Ég var að fara upp á fjalli. Það er fjalli, það var bara... Já. Hækrón. Það er líka 14 þarna. Og ég er ekki búinn að finna neitt shield allir á leikinn.
Nema þá sveppið ekki. Já. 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 Hver, það ekki þessi voice changes sem að fokka tölvunni eða? Hvað segirðu? Eða getur að vera það voice changes fokka tölvunni? Ég veist það sko. What? Sjáðu vera? Já, það hérna inn ofan í tóðurna. Ég takka þig. Hvar? Hver ekki bara að lönsa það? Ég ætla að lönsa það. Það tilt. Já. Við erum að koma að passa þig. Ekki nokkar. Við erum að koma. Já, fyrir að gera það. Ég droppa 10 hana. Let's go boys. Nei, þetta er mjög aftur. Wow. Nokkuð eitt. Ekki klára mig eitthvað. Skoðum hafa. Djúðlega maður. Það ekki að inn allan, já, hann að í... Heldur snóskinu þetta. Það ekki að koma rassa bara. Það gæði niðri sem nóskinn sem að klára það, sko. Já, ég... Búinn að drepa hana? Nei, ég að leika. Ég alltaf. Ég er búinn að drepa hana, hann dör, sko. Ég takkaði einhver fyrir 180. Já, ég takkaði það var eitthvað sem ég nokkaði, ég veit ekki. Hann hérna. Já. Hann hjá mér. Hérna. Það var hann. Það enginn til. Ekki mig, Hérna. Hvað var hann? Það enginn síðan. Ég langar að geta það hérna. Hver einhver með hann að shields eða? Með fuck, kom hérna boys. Það eitthvað loads að lúti hérna. Herru sem ég jump bara líka. Skar og... Hver þeim að svona bara... Drullur sko. Já, ég er með 3 lunchar á mig. Holy shit, ég var... Hver hérna? Lífið hvað er hann? Þeir eru balloons. Hvað segir þið? Inn í húsinu eða? Nokkuð. Takkaði það. Hvað var hann? Já, það er einn á balloon hérna maður. Einn að luncha. Hann krakka hann. Nokkuð. What? Það er mitt viskaði ekki á hann. Okkaði brá maður. Drullu. Skjutur það maður. Oh my god, ég hingaði hann að skjóta mig líka sko. Gauður, ég er bara nefnur. Það sér mig ekki sko. Ég er ekki náðu þessu. Beila. Það voru mörg kills eða? Ég var með 3. Það var 5 sko. 11 kill saman. Það eru margir að horfa á það núna á streamu. Ég held sé bara 10 eða eitthvað. Já, ok. Alltaf horfna þessu. Já, klukkan er margt.
Það er ekki fyrir blessin. Ég samt. Jó. Ég er ekki alveg að chatta, það er Stefán eitthvað sem að svara allir í chatinu, þannig að ég veit ekki alveg. Hvað hann eða? Stefán? Já. Hann í Eþíópíu að hjálpa litlum krökkum. Já. Nei, fuck off. Það eru tveir gæðir hérna með mig, No, Magna. Holy. Æ, gauð, hann er úti. Hann er úti. Nei, hann er tjóka. Hvað er hérna? Hvað er hérna? Gauð, ég er ekki með byssu, sko. Nei, ég verið á það. Djöðs fíkna. Fokk. Stefán, þú svo röllur. Pissa. Já. Nei, metter, hvað er það? Ég geti ettið það hérna. Draf inn líka, það er ekki yfir. Hann er að koma. Já, ég bara, þú og Sildus voru að tala saman alltaf mann, ég nefndi ekki að vera að svara því eitthvað. Ég lesi alveg chatið, sko. Oh my god, what shit. Það er eitthvað lún, Já, hann er í miðjunni. Hvað hittir hann fyrir mikið? Hvernig voru að hitta hann þarna með shotgun? Það var fucked up. Ég svarum alveg Stefán, come on. Haukur allir. Sem ég vil heyra. Við erum bara í þessu í smá stund sildu, sko. Þessu sem þú veist ég fíla. Nú flytjum skinn, sko. Það er ekki stráð, við þurfum að taka default held ég, sko. Og ég til að allir drífa sér þarna er. Við erum allir gellan líka, maður. Girl Squad, nei, nefnum Magnús Þóri. Þetta er allt sikkur gellan, sko. Já, nema þið, tveir, Ingi og Búgalla. Já, tjók. Girl power. Herra, eins og fólk, ég veit ekki okkur röddin mér svona. Já, okkur skilir þetta ekki, sko. Ég skil ekki. Skil ekki. Í þessu sem þú veist ég fíla. Sem þú veist ég fíla. Hvað ert að meina með röddina? Þetta djúbröddi? Já, ég er aftur blessað, sko. Aftur blessað? Já, ég til það. Sigur. Það var svo unlucky, sko, að enginn af okkur voru að fá okkur góða byssur. Bara skoða þetta nýjum húsum og eitthvað, veist. Ég lenti bara á húsum með gæi og bara fyrstu svo. Stráðar, eru búin að prófa nýju minningu. Hún er klippu, sko. Já, hún á víst örlega, sko. Hún er svo íjar, sko. Hún blúmar ekki neitt, sko. Og dritar. Þessu ég veit ekki hvað, sko. Ábúttalega hacks. Gauð, komið neina pocketbyssu, sko. Ég er með alveg pistol út af eftir komið eitthvað. Eru þrír í þessu bóða, sko. Já. Komum við í næsta hús. Hérna, bæða það. Það er ekki að hérna, sko. Poppa mann það. Ég byrði ekki að gera þakið, farða hann niður eða eitthvað. Ég er ekki nægum með byssu, já.
Ok. Já, ég er á leiðinni. Og ég kæft í inn. Nokka. Jó. Ég er með bandage og shield þar einhver. Ég er með bandage hérna. Ertu með bandage eða? Nei, takk. What the hell, maður? Ok, ég plisa. Takk, maður. Ekki vegi hann, þakkinn. Nei, fokkar ekki. Þakinu? Já, það var ekki að fæta það. Ég er með svo fokki léleg. Já, Sildur, þú getur tekið með leika okkur eftir hérna. Double pistol fyrir ekkert. Ná, bara fara sko. Ok, Magnús, poppa þessi mettara en mettir. Já, ég er góð. Hvað er þið? Það er hérna Disko og gæðin hann á annar hægt. Poppa þessi fyrir mig. Já, hann á bensinstöðin núna. Oh shit. What the? Þeir eru hérna. Já. Oh shit. Herri, hann er low. Herri, þetta er... Nokka eitt. Nokka eitt. Þetta finnir það bara. Ha? Ég náðu ekki að skjóta maður. Gaur, kom á hann að rífa Gvinsinn hérna. Push. Það er nokkað eitthvað. Já, ég með 0 material. Það er jægt. Já, hann var full inni. Akkur að fara að klára ynga. Já, fuck maður, ég fucking þóla það ekki sko. Já, ég er bara að lagga svo mikið. Ég hefði tekið hann sko. Ég bara... Það gera það allir sko, það klára allir. Já, þeir bara horfa alltaf mikið á Scrims og eitthvað, kjátt það er. Er henni í dögg, já? Já, Sildur svo næsta leik. Maja. Maja, ég held nefnilega að Sildur var að fara og sko. Það er sjálf að hann gæti bara tekið eitt líka sko. Já, hann tekur eitt líka það. Við skiptum þá, tökum Sildur svo Maja í hún. Reyð með kósi kempar. Var ekki Majan að spila nokkur á hann, eða? Hann var alveg góður. Jú. Já. Hann er mjög góður sko. Það var svo sem deyr síðast núna, það fara að halda áfram. Til í það? Já, ég er til í það sko. Herru, gauður... Já, þetta er þú maður, shit. Ég þá þarf maður bara að buska það. Hafið þið... Já, ok. Nei, ok, höfum frekar... Já, ok, maður má ekki buska það, en maður á að... Það sem lærum flestu killum. Gauður ok, þá er ég átt sko. Það er flest kill, koma svo. Hérni frá. Það er bara að núlast allt nút núna, Magnús er bara með 0 killuna. Like that. What the hell, maður? Það er bara hérni frá. Oh, god. Nei, það er allir jafnir. Ok. Flash kill, koma svo. Það er rétt. Já, ég er hérna að fara fram. Allt er góð, þú segir bara. Segir til, sko. Já, ég er búinn að gleyma, ég var svona ekki fucking lítið bara. Magnús er fyrstur í kill, sko. 8.
En ef maður deyr fljótlega þá er maður bara mjög fljótt svona úr leik. Eiginlega sko. Maður er ekki að vera mikið að killum þegar maður er deyr. Góða punktur. Maður veit aldrei, nema svona traps eða eitthvað. Það er hægt sko. Það er allt hægt, kemli. Þeir búkaðu með fókin 100 kill líka maður, það er fucking hell maður. Hörru, það er kista. Það er allir með 0 kill. Bánsi, lit. Það er skar... Það er bara... Æ, kom. Ég er náða header á balloon maður. Let's go. Ég búið alltaf að röstlega aðdreða. Eins og er búkvöldan í fyrsta seti. Hefur grenade? Já, hvað er það? Nei! Skellur. Það er svo fucking bad sko. Hvað það er tæft, Magnús? Nei! Það lítið út fyrir að Magnús er að fara að slátra þessu. Það voru nú að rífa ævar hann, sko. Það er frétt ef þú spyrir hvort þú Það var fokki fínt. Oh my god. Það var fokki fínt ef það ekki rífa hann. Já. Herri, hvað gerist þá? Þú vannst. Nei, voru þið jafnir eða? Nei, þið voru jafnir. Nei, ég meina, ég tók alltaf, þú veist, tæknilega vann ég að því ég tók fyrsta killi. Ok. Já, make sense. Við sjáum. Ok. Eitthvað sem er að fara, hana. Ok, takk fyrir leikina, bye. Bye. Ok, nú hendi hella skot. Stay strong. Herru, takk fyrir leikinn, búkvölda. Það er leikinn á. Bye. Já, takk fyrir leikinn, maður. Sjást. Herru, Silli, hver er Silli? Silli. My partner. Your partner. Og hvar er ekki Face Mayan? Jó. Annar þegar... Face Mayan. Djúvill var þetta sjúkt skot. Magnús. Ha? Þú varst að reyna að láta mig ekki spila, hversu leiðileg rektur maður. Ha? Nei? Bara eitthvað hann að fara, jú. Hvenær sagði ég að þú ætlaðir að þú værir ekki að fara að spila? Hvenær sagði ég það? Hann spilar ekki. Siltus, breytum búning núna. Já, að því ég spila hina strákunum, ég get ekki verið taktið í Discord og hina strákunum líka, sko. Það er ekki hægt, sko. Ingi var eitthvað, já, Siltus ætlaði að döna næsta leik, þá varst þú eitthvað, nei, hann þarf að fara. Já, þú sagði það sjálfur líka, við mig. Ég ætlaði að spila eitt leik, svo er ég farin. Nei, þú sagði það einmitt þegar ég var í leiknum. Ekki vera twisting my words. Ég vil klippa þessu. Klippa þessu? Það gerir ekki jaxi. Það er ok. Fair enough. Ok, svona átti þetta að vera í keppni. Við Siltus að rífast. Þú veist, Siltus kemur eitthvað. Guð, ég draf hann. Ég eitthvað, nei guð, ég draf hann. Heldur svona áfram með eitthvað. Ef það getur Gauð 15 og menn Siltus að segja þessi Gauð 55 sem byrja ég bara svona annan að þessi Gauð báðum. Nei, það er Gauð 15 maður, holy shit. Gauð 375, koma svo, tekum það. Nei guð,
376. Hjörður, þú ert ready, eða ekki? Er ég ready fyrir hvað? Nei. Væntanlega keppni. Ég er svo fáralega unready, sko. Ég var að taka leika. Fuck. Þú taktu bara nokkra skvatleiki, þá ertu góður. Majan! Nei, Ingi, ok. Hæ? Hvað? Ekkert. Hvað heldur mér? Nei. Alltaf. Oh my god, hvað er gott lút? Magnús, ég var að taka solo squatleik með 8 kg mannan. Já. Ég er bara ansið tilbúin. Ég myndi segja að það var fucking ljúa eftir opið geða okkur. Nei, hvernig það? Þarf þú bara að senda replays eða? Já, ég meina náttúrulega þú ert inni í replay, skilur, fælunum, þannig að... Já. Er face Mayan ekki ruglið það? Nei, ég er góður sko. Það er að pumpa það hérna ef einhver vill. Ég tek hérna með mér. Vantar eitthvað pumpið það? Var einhver af ykkur að byggja úr mekk? Já, ég er að byggja kring. Vil eitthvað pumpið það? Já. Það er góður. Ég var bara skot í pantið minn sko. Þetta er actually busy bara með double pistol sko. Já, mér vantar þarna... Mér vantar AR. Ég er með skar og... Ég er með hella geil út sko. Hoofers. Nei, Majan. Já, það vantar, ok. Fair enough. Já, ég er það fyrir neðan. Hvar? Fyrir neðan þig? Einhver staðar í þessari byggingu, ég heiti búin í hann. I'm coming, boy. Já, herrum. Let's get it, boys. Herru, hann er hæðin á... Já, ég veit hvað hann er. Nei, what the fuck? Hæ? Ég er að kalla grenades. Ok. Hvað er fjandanum vera? Eru þið búin að kíkja af stupp þá? Já. Kasta dynamite-inu, Magnús. Takk til dynamite, kasta eðalagt og alltaf. Komdu nýr. Ég er saman og pappi, hvað er þið? Það er mín hérna. Herru, ég er með 50 og mínus hérna. Fyrir okkur. Herru, svo snæpir hérna. Já, það. Hvað er... actually eyjar? Mér er eyjar. Lári hérna. Lári hérna hjá mér. Já, ok. Til í það. Svo mistur þú ammo box. Offers. Ekki bara gott loot. Majan, what the fuck, maður?
Það actually gauðra hérna fyrir ofan. Jep. Hvað fyrir ofan? Herri, þeir eru á leiðinni til okkar. Úfurs! Heit hann 79. Knocka hann. Vel gert. Hvað er hinn Gunnar? Ég held að það sé alveg niður. Ég er næst sko, ég sá ekki neitt sko. Ah, Maja. Nán. Dude, you got fucking zero kills, man. Þú sé killin ykkur. Ég með Nei, sex. það er glitch. Gangi. Er það samt ekki bara á meðan maður er ekki með nein kill á? Nei, ég sé að þú ert með 6 kill, sko. Já, þannig leið að þið fáið kill, þá sjáu þið killin hjá hann sem er með kill. Hvað var þetta, Sölvus? Þegið? Nei. Ég er ekkert svona í mótinu, sko. Nei, þetta er ekki móti. Hei. Er þið að saman í mótinu, eða? Skiptir ekki. Já. Já. Við erum að rústa þessu. Váááá. Bara smá júk. Bullshit. Það er það flugulum. What the fuck? Hver að actually gauðir Ég myndi rústa ef ég væri nógu gamall til þess að með að keppa. Má taka taka Það þátt. er gauðir, sko. Nei, hann er of gamall. Nei. Ungur. Ég er of ungur. Ungur. Laka hann. Jesus Christ. Það er actually gauðir hann. Snæpa hann, já, ég snæpa. Fuck me. Sko, ég lagga hann ekki, ég get ekki drepað þegar hann liggja hann. Fuck me, man. Hvað er... Shit. Herru, með þetta er actually einhver heals. Er einhver með heals? Já, ég er minis og medkit hér. Það er medkit hann. Er einhver með kampfær? Ég. Herru, varstu með mínus eða? Minis. Magnús, ég er líka með bygghandar. Já, ég þetta sorry. Það eru mínus hérna, Magnús. Já, hver er með kampfærin áttur? Já, hann. Allir. Oh my god. Nú. Varstu með bygga? Magnús áttakur. Hvað, droppið það? Ah, actually. Já, ég heyrði ég lenda sko, en ég veit ekki Það er hvar. það. Já. Oh shit. Það er líka flugulema. Eitthvað taka minigun. Já. Ég hata minigun núna, hún er alltaf ókn. Þessi vél er þá í gangi, ég skil ekki alveg. Hún skýtur svo fokkin hratt núna sko. Líka dekkja sko. Já, hún skýtur líka hraða núna. Leið og einhver byrjar að skjóta okkur á þeirra að hoppa út. Já. Jep. Það fór upp á fjallið eða? Já. Ég er bara ekki að nota. Nei, já, þetta er stærri mál. Gauð! Oh my god, það eru dyktir mér. Maja. Þá hefði ég verið svo glaðið með að ég hefði brotið þetta. Þessi what the heck. Let's go! Ætlaðu að fara það? Magnús, ertu með glætir? Nei, ég er ekki með glætur. Ekki heldur. Það er gæðir hana.
Magnús er að gæja þetta. Hvað er í gangi? Oh my god. Æ, fuck maður. Hvað er hérna? Já, ég sé það. Ég er á leiðinni. What the fuck? Hvað er ég að reyna að snæpa á? What the fuck? Ha? First. Takk að 37. Ég takkaði 100 og eitthvað og ég er döður. Lokka einn. Þú, ég er ekki. Ég takkaði 100 og eitthvað og samt máli. Ég er á leiðinni. Er það búin að rífa? Tundra. What the fuck? Ingi, getur komið? Það veit ég. Bara niður, þetta niður. Fucked my boy. Hérna hjá mér, ég er að sjá mér. Það var að skúta þig. Hver? Fucking bíllinn fyrir. Heila. Ertu í góður, Maja, eða? Já, ég held að maður. Æ, fuck. Akkur sé ekki neitt. Let's go. Ég kalli þeim 0 kills. Ójá. Já, ég veit þú. Ha? Ég er ekki með neitt til í. Góð. Hann er með bandið svo hann Ingi. Já. Ég er eitthvað... Svo er, já, svild. Það er ekki... Á, það eru 14 næstir. Það er bara að nota mín. 11. Ég ætla að flýra hérna mín í það. Það er eitthvað til... Nei, ok. Nána. Dauðir? Nei, Stefán, við erum ekki dauðir. Er einhvern mikið af materials? Ég er með eitthvað smá. Herru, ég er að spila Fortnite svona ár, eða eitthvað. Já, ég held að flest allir hafa gert það, sko. Hvað er það að skjóta? Fuck. Þeir eru komnir, sko. Oh shit! Ég var að trappa hérna. Alltaf það. Oh my god, það var skotin einhverstað lengst í burtu. Fuck me, maður. 177 metrar með fucking pistol. Æ, ég get ekki... Ég er fokkin með þetta. Fuck man. Ellu kill maður, djúður. Stefán sagði fokkin Magnús að setja það verið svona mjög dauði.
Mæjan er fucking góður, sko. Hann er ótrúlega. Hann er bara 14, sko. Nei! Sko, ég nokka hann. Það er einn eftir held ég. Hann hjá mér Let's fucking go, maður. Þvílíkur leikur. Ég vildi að ég væri fucking nóg gamall fyrir þetta mót, svo. Við erum með 18 stíl. Þú tekur bara þátt í mótinu okkar. Hvernig er það? Það kemur ljós. Kemur í ljós. Þetta, sko, við erum samt að plana að gera mót fyrir yngri. Mót fyrir yngri. Já, við ætlum að halda líka okkar eigið. Það er skilabáð með þig. Ég halda bara að ég er akkurat einu ári fucking yngri. Já. Með eitthvað hér? Já, Benjis sem er. Stefán er eitthvað upp að gogga í chatinu, hann segir að City sé komið nýjan liðsfélag fyrir mótið. Já, Mæjan. Magnús, sorry, ég ætla að droppa það núna. Hann getur það ekki. Já, sem er RIP. Það er því ég er bara ekkert að mæta í þetta mót, sko. Ég ætla bara að láta þið vera í stóra dúo, sko. Ég spila svona bygg þegar ég er reitt, það er freyð hlutum. Það er einhverjum fuckers á blöðru að náttúrulega. Ok, áttur bara bygg pepper flæk. Flæk? Já. Nei, alltaf snæpum. Sko, þetta er ekki allir núbar, sko, þeir eru á þessum, sko. Nei! Oh my god, ég skipti að þessu. Þetta er bot. No. Varstu með 12 kill eða? 11 eða eitthvað? 12 kill maður. 13. Já, 13 já. Þessi gaurum er sér bot, sko. Ef þú deyrið að fórhaldur mig, þá minn ég að hlæða svo fucking mikið. Bara hitti þessu rakta. Nei, það veit ekki. Let's go! Vá, hvað ég sagði ekki að það voru síðustu gaurunni, maður. Fyrsti leikurinn mér svo. Ég vissi ekki að það voru síðustu gaurunni, maður. Fuck. Yey, góð leikur. Svakalega leikur. Við þurfum að taka hann að öðru til. Hvað ég spilaði hérna? Ég líka, sko. Ég spilaði bara síðasta hlutan hræðilega, sko. Gjöra, ég dóna strax. Akkur þú kemur með mér? Ha? Ég var ekki með að vanna. Ég var til að taka eitt leika sem við værum ekki að stríma þessar tölur. Ekki you bad G. Ég er að byggja Magnús Stefáns í góðu. Ég ætla að taka eitt leik með ykkur í hinni tölunni, sko. God damn. Hvað sagði þú? Ég segi ég var til að taka leik með ykkur í hinni tölunni. Ég get það ekki. Please. Getur hann víst. Bara kann. Andjóks. Hver er áttinni bara... Hver er að triggerast þá? Ég vil... Já, Maggi, heyrðu ekki hvað þú sagði? Ég held að við séum búin að finna nýtt dream squad. Nýtt dream squad? Í...
Já, nýtt. Fuck laser eyes! Kemur leysið með eitthvað nýtt mynd, bara eitthvað exposed. Þannig að Ingi, þú veist að voice mode er að láta tölvunum lakka alveg vel. Já, hvað er voice mode? Það er ekkert þarna sem gæti verið voice mode sem er í gangi. Hver droppaði? Ég veit það ekki, ég droppaði bara því þið droppuðu. Magnús droppaði. Ég held að þið markuðu að fucking tomato. Ég held að þú sést bara vanur að fara á tomato. Hvað er aðeins? Tomato er fucking lit. Nei, ég fílaði það miklu betur þegar það var minna, sko. Já, ég fílaði classic miklu betra. Mér langar í factory, svo. Mér langar bara í venjulega Dusty, gamla Dusty. Fucking... Maja, þetta var mín kista, maður. Mér Þetta er reyn þetta. Kallið mér. Nei, þetta var mín, reyn. Langar ykkur ekki grísi aftur, eða? Ég tek hana bara þegar þú deyrir það eftir. Hvað meinar? Ég er ekkert bara að deyja. Nei, grísi aftur. Já, það vill ekki grísi aftur. Akkur ekki? Nei, sko, grísi er legendir. Grísi er bara fyrir Aron og Glazerbox. Grísi er reynda að sakka, sko. Nei, ég elskaði reynda grísi, sko. Ég líka. Ég hataði grísi, en þannig að ég var að... Það veist, ég beint hataði ekki grísi. Ok, orðið hataði kannski aðeins svo mikið, en... Grísi var go-to staðurinn minn þegar ég var núbbi. Já. Og séðan var Factory go-to staðurinn minn. En þið taka alla fucking upp á staðurinn minna. Ég man bara þegar maður lendi Dusty, fór þaðan í rútið, Rútudótið, já. Já, og fór svo þaðan í Já, ég gerði það akkurat opposite. Ég lendi á Saltvíkjallinu hana, fór í húsið þar, fór í Factories og síðan Dusty það. Og stundum lendi ég bara straight á Factories. Þeir eru svona alltaf í solos, það gaf mér fyrstu 20 soloinu mín. Herra, er einhverju í... Nei, þetta var miskað. Er einhver Það er alltaf bara að lúta tunneli, sko. Já, það er ég. Ég lútaði tunneli. Ok, mér hættar líka pump, sko. Það er græn pump og hún í tunneli. Hvar? Þar sem hún lappar upp. Ok. Ég ætla að mjúka síma minn með fucking... Leiðin sem lappar inn hér annars fyrir að það er Já, hérna, vá, ég sá það ekki. Fucking lind. Þetta er fyrsta skiptum ég fæ Scope Revolver inn í leik. Scope Revolver er ekki það góður. Það var ný fyrsta, ég bara ekki að fá hann leik. Mér er þannig ekki það góð, sko. Nýjar byssur eru hype fyrsta daginn síðan degja er. Ég veit ekki hvernig þeir ættu að setja það, Stefán. Þú getur alltaf líka fengið, eða vitað að engi byssur með að öll YouTube clickbait thumbnailinu Scope Revolver, Super Power, bla bla bla. Það er alltaf þannig fyrir. Díkur. Þú veist, það er ekkert sem er í gangi sem að gæti verið voice mode, sko. Það eru gæja lazy. Overwolf er eitthvað Þú project. getur þurft að kíkja Task Manager til þess að sjá voice mode. Já. Ég er með voice mode sjálfur, sko. Ef maður X-ar það út, þá sér maður það ekki. Hvað er Maggi? Hvað heitir það? Background processing. Ég sé henni. Ég ætla að ná í materiál svona. Já, það var einmitt sem ég var að fara að gera, ég lendi. Út í fæ? Ég er á flugvélunum minni bara að skjóta ekki hann. I don't know, man. I don't know, man. Fannst þetta ekki í Task Manager, eða? Nei, ég veit ekki hvað þetta að heita, sko. Það gæti annarkvort heiti voice mode eða eitthvað clownfish eitthvað. Það er ekki, sko. Það er letri heavy hérna.
Gauð, við erum ekki lazy, maður. Það er komið. Það er samt legendary heavy hérna ef þú vilt hann. Heavy's trash. Það er samt legendary heavy hérna ef þið vilja hann. Hvað siltu svo gillir? Koma. What the fuck? Ingi er bara fljúandi eitthvað lengst inn í burtu hjá mér. What the? Ha, ég er bara á flugulni, sko. Hjá mér er þetta eitthvað lengst í burtu. Núna. Nei, ok, nú ertu komin í sæti. What the fuck? Hvað, skilur við engin PK? Nei. Get ekki hoppað á vænginu og það er allir á hundrað. Ég er líka PK. Ok, oh my god. Þetta hann er mjög. Nú er Siltus líka lengst í burtu. What the fuck? What the fuck? Ég ídrátt á. Æ, fuck maður. Hvað í fokkanum gerðist þarna? Maggi, þú ert ekki góður. Svona Ég er alls ekki góður græður. Ég skal fljúa, ok, man. You flying, bitch. Bíddu þess, bíddu, ég er kominn. Ég er að reyna að snúa við fyrir hann. Ég næ ekki að stoppa! Oh my god. Því ekki að gera það, þannig að skóp revolver ekkert um vatna. Ok, þetta verður nettari og hittir hann svona. Ó, ég heyrði eitthvað skjóta á samtíma. Ænar, please, hætta þetta. Ég er bara á hausök, sko. Já, þetta er ógeðslega óðarlega. Það er kistur hérna, ég þarf challenge. Farið við til. Það er beil á tiltum með það. Ég þarf að gera challenge mín. Same. Á meðan actually left enginn hérna. Ingi, ég kemur að fljúa núna. Það er samt, nei, okkur býð eftir mér maður. Varinn. Haha. Það var allt tappað. Já, ok, hann er lengt góður. Hver, ég ætla að tiltum maður, fuck it. Ég er Magnús Box, ég er ekki góður. Ég er að koma, nei. Ekki fara frá mér. Ég var, let's say tiltum það. Nei, ég er á leiðinni. Ég vil ekki bara pussa til þetta. Ekki skilja mig eftir. Ég er til þér. Það er síðan. Takk. Heyrim bara ekki eitthvað lengur. Sælir. Ha? Það er ekki. Ég var að opna hurðina. Það nú er að keyra áfram. Þú getur ekki keyrt á það, ferð bara í lofti. Ó, þeir eru ekki hérna lengur. Ó. Jésús! Ég sé ekki fyrir baku. Og þetta er svo fucking gömul kona að keyra á hraðbrautinni. Að segja þér eitthvað. Segja þér eitthvað. Headshotaði 1.80 fucking 4. Ha, þið eru komin að þetta sælir. Það er að koma að Gauð, ég fucking lagga svo mikið þegar það gerist. Hvernig dó hann ekki þá? Maja. Já, ég er bara... Maxim, hvernig dó hann ekki? Æ, come on þessar þetta. Það er bara lítið kill. Æ, come on maður. Það er bara... Já, ég er til að sko. Nei, Maja, vissir að þú getur keyrt flugvél upp fjall? What? Ég skast, Magnús. Ertu dykk, ég er að híla mig. 1v1 Hver ákveð materiál fyrir mig það? Nast. Herru, er eitthvað með hefja á það? Fyrir mig. Það er að stæða okkur. What the f... Ákveð hefja á það? Stráð ákveð materiáls. Ég get dropp smá. Það er flugvélina okkar. Hérna er hún. Hvar Ég held að hann brotnaði, nei. Neina. Ég er á leiðinni. Hvar eru þið?
Svo varst, Maja, hvað er að gera svo að skjóta? Íst. Já, þú ættir ekki að keyrt. Þú gast þetta allan að segja það passi. Það keyrt upp fjall. Já, sko, mér langar ekki alveg að vera snægt í góði, sko. Já, þetta er svona. Ó, fluglega þetta, já. Holy shit. Veist, ég verið eftir. Komið. Herri, með þetta materiál, hver ætlaði að gefa mér materiál? Ég ekki með materiál. Sendu þetta einu materiál. Ef ekki býða eftir gæjana? Maja, hann farinn bara. Það býða þá að sér gera það. Það voru kallar bara beint hérna. Þeir eru það. Já, svo... Drápa. Drápa þetta. Jee. Fuck, ég og Ingi maður. Ég er með þarna langkvæmt. Já, ég er með rift. Hvað var þetta? Sjöldus. Það er átar hana þegar What the fuck? Það er átar hana. Appina. Við náum áturinn þetta sko, þetta er alltaf. Hvað líka ég með þarna launchpad? Tips á þessu lúti, eða droppið hana. Hanna, boys, ég er með rift í það. Ok. Ég bara ná hérna lút, sko. Lútdroppina. Einhver með medkit eða eitthvað hannu? Já, ég er með medkit. Kannski, ef ég... Það er þessu droppið hana. Bara það sagði það Microsoft og ekki bara. Eða þú skoðum. Það er strákið hættu í kíks. Það er klöggar hérna. Já, er það dropp? Það er nokkulega. Boys, komið eins og allir yngur upp. Ég er með rift. Er eitthvað með hafjamó að fyrir mig? Og pump, skot. For me. Já, Magnús, skoðu. Ég er með heavy fyrir þig, vilt? Ég gaf hann meira ná. Ok. Mér skilkaði. Það var eitthvað. Allir, koma. Til mín. Ingi. Bíðu. Ingi. Ingi bara EF. Nei, rólegur. Smoka verið kringa. Æ, ég er með glitchið maður, ég fer ekki áfram. Ó, ég hata það. Það er fucking track. Nei, ég hata þegar þú getur ekki fucking ítt á neitt. Það er besta glitchið með þér. Já, það sem gerist í gær. Jöp. Já, þessu varst bara að gera og byggir þarna vegg og editor á getur við byrja. Það er ykkur að Það er ykkur hana. Æ, úi maður. Ég sökkar svo mikið svona maður. Já, sökkar. Jöp. Æja, þessi er góður teamplayer maður. Mér langar bara að segja ekki... Hvernig lærið þessu? Ég skil þetta ekki. Mér er bara að snæpa og bara Nei, ég má fá þetta kill maður. Good, ég má fá þetta kill hérna. Það er styrfast að það kill. Á, vá, hann verður að skjóta mig í bak. Hey, ég actually dropped svo gauðra. What the surprise? Herru, hérna. Er ekki baku? Já. Þeir það sem við vorum. Sælir. Sælir. Alveg lengst hérna á endanum. Er eitthvað með rockets? Ég er bara 3 sem ég er notað. Ég er með 4, ég er notað. Ok, ég er með 4. Úi! Mér langar í það bara. Það er að rössa það. Það eru kallar báðum meginn við okkur sko. Herru, ég ætla að rössa hann bara. Það er ekki. Nei, byrju, chilla.
Hann dánar. Djöld tók það maður, fuck. Ha? Hvernig fjöndan nokkaði mig? Hvað? Hvað er mikið? Ó, ég var ekki með glætursleiki. Andjó. Hvað er fucking það? Tjókaði svo feitt. Oh my god, það eru annað lið að pusha. Ha? Það eru 3 liðið eitthvað hérna. Við erum bara fórum í miðjun á þessu sko. Það er annað lið að pusha. Það Gaur að koma til þess. Það Gaur að rífa að Gaur. Koma svo. Hann er hinn meginn. Það verður að reviva hinn báða. Já, ég er ennþá á lífi sko. Það var að segja að náður hann ekki sko. Silturs, þú er í aðeim eða? Nei, hann er ekki. Nei, hann er að fæta núna. Ég held að þetta er síðast gaurinn sem, já þetta er síðast gaurinn sem hann er að fæta. Já, alltaf hinn. Það verður náðu þessi edit kill að það hefur verið svo fucking geggjó. Hann er dór. Fall damage. Nei. Það eru 3 eftir. Já, hann er búinn að knocka 3. Eða 2. Nei! Ég var out of mat. Hvernig er það svo mikið helst? Hann náði að hýfa. Já. Það var flottur að byggja maður. Herðu. Takk hérlega fyrir streamið. Sjáumst næst. Bye.